Lokwalo lwa ga Joshua. Joshua kgaolo ya ntlha. Morena o laela Joshua gore Baiseraele ba ipaakanyetse go tsaya Kanana. Morago ga loso lwa ga Moshe, motlhanka wa morena, morena a raya Joshua morwa Nune, modiredi wa ga Moshe, a re, Moshe, motlhanka wa me o sule. Jaanong tloga o tshele noka e ya Joretane wena le morafe otlhe o. Lo tsene mo lefatsheng le ke le nayang bone Baiseraele. Felo gongwe le gongwe kwa dipato tsa dinao tsa lona di tla gatang teng, ke go lo neile jaaka ke boleletse Moshe. Go tloga kwa sekakeng le kwa Lebanone, go ya go fitlha kwa nokeng e kgolo, e bonya Ferate, lefatshe lotlhe la Bahete, le go fitlha kwa lewatleng le legolo le le kwa bophirimatsatsi, e tla nna naga ya lona. Ga gona ope yo tla kgonang go emelana nao ka malatsi otlhe a bophelo jwa gago. Ke tla nna nao jaaka ke ne ke na le Moshe. Ga nkitla ke go nyemisa moko le seng go tlogela. Tia o nne pelokgale, gonne lefatshe le ke le ikanetseng borrabo go le banaya, wena o tla labela morafe o go nna boswa jwa ona. Fela o tie, o nne pelokgale thata go ela tlhoko gore o dire ka fa molaong otlhe o Moshe, motlhanka wa me, a o go laetseng. Se o fapoge mo ntlheng ya lelejang, le seng mo go yala molema, gore tiro ya gago e tswelele pele sentle gongwe le gongwe kwa o tla yang teng. A lokwalolela molao le se tloge mo molomong wa gago. O lo akanye bosigo le motshegare, gore o ele tlhoko go dira tsotlhe ka fa di kwadilweng ka teng mo go lone. Gonne fo, o tla tlhogonolofala mo ditseleng tsa gago. Fo o tla tswelela pele sentle. Kana ke go laetse kare, tia o nne pelokgale, ka mo se rerege, o se kgobege marapo. Gonne morena, Modimo wa gago, o na nao gongwe le gongwe kwa o tla yang teng. Joshua o laola Baiseraele. Jaanong Joshua a laola baokamedi ba morafe a re, ralalang bothibelelo, lo laele morafe lore, ipaakanyetse mmefago, gonne lo tla tshela Joretane yo morago ga malatsi a le mararo, gore lo tsene lo thope lefatshe le morena, Modimo wa lona, o le lo nayang gore e nne la lona. Gape Joshua a raya ba Rubene, le ba Gade, le ba bontlhangwe jwa lotso lwa Manase a re, gakologelwang lefoko le Moshe, motlhanka wa morena, o le lo laetseng a re, morena, Modimo wa lona, o lo ikhutsisitse, a lo naya lefatshele. A go sale basadi ba lona, le bana ba lona, le diruiwa tsa lona mo lefatsheng le Moshe o le lo neileng ka kwano ga Joretane, mme lona lotlhe ba lo leng bagale ba mephato, tshelang lo etelele ba ga lona pele lo tshotse marumo, lo ba thuse, go fitlhelela morena a be a ikhutsise bomorwa rraeno jaaka lona, mme le bone ba be ba thupile lefatshe le morena, Modimo wa lona, o tla le ba nayang. Morago ga mo, lo ka boela kwa lefatsheng le leng la lona, lwa le rua, le Moshe, motlhanka wa morena, o le lo neileng ka kwano ga Joretane ntlheng ya botlhabatsatsi. Ba araba Joshua ba re, re tla dira tsotlhe tse o di re laelang. Re tla ya gongwe le gongwe kwa o re romang teng. Re tla go utlwa mo dilong tsotlhe fela jaaka re utlwile Moshe. Fela a morena, Modimo wa gago, a nne nao jaaka a ne a na le Moshe. Mongwe le mongwe yo o ganetsang se o se bolelang, a sa utlwi mafoko a gago mo go tsotlhe tse o di re laelang, a bolawe. Fela tia, o nne pelokgale. Joshua kgaolo ya bobedi. Go romiwa batlhodi kwa Jerigo. Joshua, morwa Nune, o ne a romile banna ba le babedi ba batlhodi mo sephiring go tswa Sitime a re, ya lo tlhole lefatshe le motse wa Jerigo. Ba ya ba tsena mo ntlong ya mosadi wa Siaka, yo leina la gagwe e leng Rahabe, ba lala teng. Ke fa kgosi ya Jerigo e begelwa gotwe, bona, banna ba letse ba tlile mono bosigo, ba tswa kwa Baiseraeleng go tlhola lefatshele. Mme kgosi ya Jerigo ya romela kwa go Rahabe ya re, ntsha banna ba ba tlileng ko go wena ba ba tsenyeng mo ntlong ya gago, gonne ba tlile go tlhola lefatshe lotlhele. Mme mosadi o ne a tsere banna ba babedi bao, a ba fitlhile, a ba a re, ka nnete banna bao ba ne ba tla fa go nna, mme ke ne ke sa itse kwa ba tswang teng. Jaano ya re kgoro e tswalwa ka letlatlana, banna bao ba tswela kwa ntle. Ga ke itse gore ba ile kae, fela ko fang lo ba latele, lo tla ba tshwara. Mme ene o ne a ba tlhatloseditse kwa godimo ga ntlo,
a ba fitlhile fa tlase ga ditlhaka tsa letseta tsa gagwe tse di tlhatlhagantsweng mo godimo ga ntlo. Jaanong banna ba ba latela ka tsela e yang kwa Joretane go fitlha kwa madibogong, mme kgoro ya tswalwa balatedi ba bone ba sena go tswela kwa ntle. Mme a re batlhodi ba isi ba robale, Rahabe a tlhatlogela kwa go bone mo godimo ga ntlo. A raya banna bao a re, ke a itse gore morena o lo neile lefatshe le gore therego e re wetse ka lona, le jaaka baagi botlhe ba lefatshe le ba nyemile moko, ba lo boifa. Gonne re utlwetse gore morena o na kgadisa metsi a lewatle la motlhaka fa pele ga lona, jale fa le tswa kwa Egepeto, le selo se diretseng dikgosi tse pedi tsa Baamori, tse di neng di le kwa moseja ga Joretane, e bong Sihone le Oge, ba lo ba nyeleditseng ka taelo ya Modimo. Mme a re utlwa jalo, ra nyema moko, ga se ka ga tlhola go nna le bopelokgale mo go ope go ka lo lwantsha, gonne morena, Modimo wa lona, ke Modimo kwa godimo mo legodimong, le mono tlase mo lefatsheng. Jaanong e re ka ke lo diretse ka bopelotlhomogi, a lo koloing kanele gore le lona lo tla direla lelapa la ga rre ka bopelotlhomogi, le gona lo nnele sesupo se se ikanyegang, sa gore lo tla lesa rre le mme, le bokgaitsadiake, le bomorwadi ya rre, le ba gagabo botlhe go phela, lo pholosa maphelo a rona mo losong. Banna bao ba moraya ba re, rona re tla lo emela go ya losong, fa lo sa utlwatse tiro e ya rona. Ebe e re morena a re naya lefatshele, re go direle ka bopelotlhomogi le ka boikanyo. Ya ba gona a ba folosang ka thapo, ba tswa ka fenstere, gonne ntlo ya gagwe e ne e tshwaraganye le lobota lwa motse, a agile fa loboteng. A ba raya a re, yang kwa dithabeng, e se re gongwe ba ba ileng go lo batla ba kgatlhana le lona, lo bo le iphitlhe teng malatsi a le mararo go tsamaya balatedi ba lona ba be ba boe. Morago ga moo, lo ka wela mo tseleng ya lona. Mme banna bao ba moraya ba re, re tla bo re bofologile maikanong a gago, a o a re ikanisitseng, fa o sa dire jaana. Bona, e re tla mo lefatsheng le, o gokelele thapo e ya ditlhale tse dikhibidu, mo fenstereng e o re folositseng ka yona. O phuthele rrago le mmago, le bokgaitsadio, le botlhe ba lapa la ga rrago kwano go wena mo ntlong e. Jaanong mongwe le mongwe yo tla tswelang kwa ntle, a tswa mo mojakong wa ntlo ya gago, fa a bolawa, e tla nna molato wa gagwe. Rona re sena molato. Fela mongwe le mongwe yo tla bong a nanao mo ntlong e, fa a ka tshwarwa ka letsogo, a bolawa, e tla nna molato wa rona. Mme fa o ka utlwa tsa tiro e ya rona, re tla bo re bofologile maikanong a gago a wa re ikanisitseng. Ke fa mosadi a re, a go nne jalo ka fa lo buileng ka teng. A ba naya tsela, ba tsamaya. Jaanong a gokelela thapo e khibidu mo fenstereng. Mme bone ba ya ba fitlha kwa dithabeng, ba tlhola teng malatsi a le mararo go tsamaya balatedi ba be ba boa. Balatedi ba ne ba batlile mo tseleng yotlhe, mme ba seka ba ba bona. Jaanong banna ba babedi bao ba boa, ba fologa mo dithabeng, ba tshela noka ba fitlha kwa go Joshua morwa Nune, ba mmolelela tsotlhe tse di ba dirafaletseng. Ba raya Joshua ba re, ruri, morena o neetse lefatshe lotlhe mo diatleng tsa rona, le gona baagi botlhe ba lefatshe leo ba nyemile moko ba re tshaba. Joshua kgaolo ya 3. Baisraele ba tshela noka ya Joretane. Ya re ka moso Joshua a phakela, ene le Baisraele botlhe. Ba tloga kwa Sitime ba fitlha fa Joretane, ba lala gona ba isi ba tshele. Ya re malatsi a le mararo a le a sena go feta, balaodi ba ralala bothibelelo. Ba laola morafe ba re, e re lo bona letlole la kgolagano ya morena, Modimo wa lona, le sekere ke baperesiti ba Balifi, le lona lo bolole mafelong a lona, lo le sale morago. Fela go nne sebaka fa gare ga lona le lone, e ka nna selekanyo sa mabogo a le 2,000. Lo seka lwa le atamela, gore le tle lo itse tsela e lo tla tsamayang ka yona, gonne ga lo ise lokelo sepele mo tseleng e ka gope. Mme Joshua a raya morafe a re, itshepiseng, gonne ka moso morena o tla dira dikgakgamatso mo gare ga lona. Joshua a ba raya baperesiti a re, sekarang letlole la kgolagano.
lo etelele morafe pele. Ba lesikara ba etelela morafe pele. Mme morena a raya Joshua a re, ka letsatsi la kajeno ke tla simolola go dira mogolo mo matlhong a Baiseraele botlhe, ba tle ba lemoge gore ke na nao jaaka ke ne ke na le Moshe. Mme jaanong o laele baperesiti ba ba sekereng letlole la kgolagano o re, e re fa lo tsena mo metsing fa thoko ga Joretane, lo eme mo go ona. Ke fa Joshua a raya Baiseraele a re, atamelang kwano lo utlwe mafoko a morena, Modimo wa lona. Joshua a ba a re, se lo tla lemogang ka sona gore Modimo o phelang o mo gare ga lona, le gore ruri o tla leleka Bakanana, le Bahete, le Bahewi, le Baferesi, le Bagirigasi, le Baamori, le Bajebusi fa pele ga lona, ke se. Lo tla bona letlole la kgolagano ya morena wa lefatshe lotlhe le tshela, le lo etelela pele mo Joretane. Jaanong, itlhaoleleng banna ba 12 mo ditsong tsa Iseraele, lotso longwe le longwe lo ntshe a le mongwe. Mme tla re dipato tsa dinao tsa baperesiti ba ba sekereng letlole la morena wa lefatshe lotlhe, di gata mo metsing a Joretane, metsi a Joretane a kgaolwe. Metsi a Joretane a tswang kwa godimo a tla ema jaaka lobota lo le longwe. Jaanong morafe wa tloga mo ditenteng tsa ona go tshela Joretane. Baperesiti ba ba sekereng letlole la kgolagano ba ntse ba eteletse morafe pele. Joretane o ne a tlaletse ruri, go penologela mo dintshing ka malatsi a otlhe a thobo. Ya re baperesiti ba ba sekereng letlole ba fitlha fa Joretane, mme dinao tsa bone di ikina mo metsing a fa losing. Metsi a fologang kwa godimo a ema, a gogomoga, a nna mokoa o le mongwe kgakala thata kwa motseng wa Atame, o bapileng le wa Sarethane. Mme metsi a fologelang kwa lewatleng la Sekaka, kwa lewatleng la letswai a fela, a kgaogela ruri. Jaanong morafe wa tshela o lebaganye le Jerigo. Jaanong baperesiti ba ba sekereng letlole la kgolagano ya morena, ba bo ba eme fa go omileng fa gare ga Joretane. Baiseraele botlhe ba ntse ba tshela fa go omileng, ga tsamaya setšhaba sotlhe sa fetsa go tshela Joretane. Kgaolo ya 4. Mafika a 12 a tlhongwang go nna segopotso. E rile setšhaba sotlhe se sena go tshela Joretane, morena a raya Joshua a re, itlhaoleleng banna ba 12 mo morafeng, lotso longwe le longwe lo ntshe a le mongwe. Lo ba laele lo re, ntshang mafika a 12 mo gare ga Joretane, fa dinao tsa baperesiti di neng di eme teng di tsepame. Lo tshele lo a tshotse, lo a beye kwa marobalong kwa lo tla lalang teng bosigong jono. Jaanong Joshua a bitsa banna ba 12 bao, ba neng a ba naya tiro ba tswa mo Baiseraele. Lotso longwe le longwe lo ntshitse a le mongwe. Joshua a ba laela a re, tshelang lo etelele letlole la morena, Modimo wa lona, pele. Lo tsene kwa gare ga Joretane. Mme a mongwe le mongwe wa lona a tseye lefika, a le sikare legetleng ka fa palong ya ditso tsa Iseraele, gore selo se e nne sesupo mo go lona. E tle re bana ba lona ba lo botsa mo metlheng e tlang ba re, mafika ao a kaya eng mo go lona? Fo lo ba reye lo re, e rile letlole la kgolagano ya morena le tshela Joretane, metsi a Joretane a kgaoga fa pele ga lone. Mme mafika ao ke segopotso sa teng mo Baiseraeleng ka bosakhutlhing. Baiseraele ba dira jalo jaaka Joshua a laotse, ba tsaya mafika a 12, ba ntsha mo gare ga Joretane jaaka morena a laetse Joshua ka fa palong ya ditso tsa Baiseraele. Ba tshela ba a tshotse, ba isa kwa marobalong, ba baya teng. Le gona Joshua a tlhoma mafika a 12 fa gare ga Joretane, fa dinao tsa baperesiti ba ba neng ba sekere letlole la kgolagano di neng di eme gona. A sa le teng le ka jeno. Mme baperesiti ba ba neng ba sekere letlole ba ne ba ntse ba eme fa gare ga Joretane, ga tsamaya ga fediwa tsotlhe tse morena o di laetseng Joshua go di bolelela morafe, e bong tsotlhe tse Moshe o di laetseng Joshua. Morafe wa itlhaganela, wa tshela. Jaanong ya re morafe otlhe o sena go tshela, letlole la morena le lone la tshela le tshotswe ke baperesiti mo matlhong a morafe. Mme ba Rubene, le ba Gate, le ba bontlhangwe jwa lotso lwa Manase ba tshela,
ba etelela Baiseraele pele ba tshotse marumo jaaka Moshe a ba laetse. Ba fetela pele fa pele ga morena go ya tlhabanong kwa nageng ya Jeriko. E ka nna banna ba mephato ba ba tshotseng marumo ba le 40,000. Ka letsatsi leo, morena a godisa Joshua mo matlhong a Baiseraele botlhe, mme ba mmoifa ka malatsi otlhe a bophelo jwa gagwe jaaka ba ne ba boifa Moshe. Morena o ne a reile Joshua a re, laela baperesiti ba ba sikereng letlole la tshupo gore ba tlhatloge ba tswe mo Joretane. Ke fa Joshua a laela baperesiti a re, tlhatlogang lo tswe mo Joretane. Mme a re baperesiti ba ba sikereng letlole la kgolagano ya morena ba tlhatloga ba tswa mo Joretane. Mme dipato tsa dinao tsa baperesiti di sena go gata lefatshe le le omile. Metsi a Joretane a ba a boela mo felong ga ona, a ela jaaka pele, a penologa mo dintshing tsotlhe. Morafe o ne wa tlhatloga mo Joretane ka kgwedi ya ntlha e le 10. Jaanong ba thibelela kwa Gilegala, fa molelwaneng wa botlhabatsatsi wa Jeriko. Mme mafika a 20 ale a ba ntshitse mo Joretane, Joshua a tlhoma kwa Gilegala. A raya Baiseraele a re, e re fa bana ba lona ba botsa borrabo mo metlheng e tlang ba re, mafika ao a kaya eng? Fo lo itsise bana ba lona lore, Baiseraele ba ne ba tshela Joretane yo a omisitswe. Gonne morena, Modimo wa lona, o ne a kgadisa metsi a Joretane fa pele ga lona, ga tsamaya lwa tshela fela jaaka morena, Modimo wa lona, a kile a direla lewatle la motlhaka, leo neng a le kgadisa fa pele ga rona ga tsamaya ra tshela. E ne le gore merafe yotlhe ya lefatshe e tle e lemoge letsogo la morena, fa e le thata, mme e boife morena, Modimo wa lona, ka malatsi otlhe. Kgaolo ya 5. E rile dikgosi tsotlhe tsa Baamori tse di neng di le kwano ga Joretane mo ntlheng ya bophirimatsatsi, le dikgosi tsotlhe tsa Bakanana tse di neng di le fa lewatleng di utlwa ka fa morena a kgadisitseng metsi a Joretane ka teng fa pele ga Baiseraele ga tsamaya ba tshela, tsa kgobega marapo, ga se ka ga tlhola go nna bopelokgale mo go tsona fa pele ga Baiseraele. Baiseraele ba rupisiwa kwa Gilegale. Ka sebaka seo, morena a laela Joshua a re, itirele dithipa tsa matlapa, o rupise Baiseraele. Ke fa Joshua itirela dithipa tsa matlapa, a rupisa Baiseraele kwa thabeng ya Aralothe. Joshua o ba rupisitse ka ntlha ya gore morafe otlhe o neng o hudugile kwa Egepeto, e bong banna botlhe ba mephato, ba ne ba swetse mo sekakeng, ba le mo tseleng ya go huduga kwa Egepeto. Gonne batho botlhe ba ba hudugile ba ne ba rupile. Fela batho botlhe ba ba tsaletsweng mo tseleng go sena go dua kwa Egepeto ba ne ba sa rupa. Gonne Baiseraele ba ne ba sepela dinyaga di le 40 mo sekakeng, ga tsamaya setšhaba sotlhe sa banna ba ba tlhabani ba ba hudugileng kwa Egepeto sa nyelediwa, ka ba seka ba utlwa lentswe la morena. Ke bone ba morena o neng a ba ikanela a re, ga a kitla a ba abela lefatshe, le morena o neng a le solofeditse borrabo ka maikano a re, o tla le re naya, e bong lefatshe le le elang mašwi le dinotshe. Bomorwa bone, ba ba neng ba godile mo boemong jwa borrabo, ke bone ba Joshua o neng a ba rupisa, gonne ba ne ba isi ba rupi, ka gone go sena thupiso mo tseleng. Jaano ya re setšhaba sotlhe se sena go rupisiwa, ba nna fela mo mannong a bone mo bothibelelong go fitlhelela ba fola. Ke fa morena a raya Joshua a re, ka jeno, ke petekile kgobo ya Baegepeto, ka e tlosa mo go lona. Ke ka mo felo fo go bidiwang ka leina la Gilegala, go fitlha letsatsing la kajeno. E rile Baiseraele ba ntse ba thibeletse kwa Gilegala mo nageng ya Jeriko, ba ja mo letlo wa tlolaganyo ka letsatsi la 14 la kgwedi go le mantsiboa. Go tloga ka letsatsi le le latelang la tlolaganyo, ba ja tse di robilweng mo lefatsheng le, e bong dinkgwe tse di sa bidisiwang, le dipabe tsa mabele, e le ka lone letsatsi leo. Ka letsatsi la kamoso, mana wa khutla, ka jaanong Baiseraele ba ja tsa thobo ya lefatshele. Go tsweng fo, ga ba ka ba tlhola ba nna le mmana, mme ba ja tse di rojwang mo lefatsheng la Kanana ka ngwaga o. Joshua o bona molaodi wa mephato ya morena. E kile a re Joshua a ntse a le gaufi le Jeriko, a tsholetsa matlho,
a leba, a bona monna a eme fa pele ga gagwe, a tshotse tšhaka a e somotse. Joshua a ya kwa go ene, a mmotsa a re, "A wa rona, kampo a wa baba ba rona?" A araba a re, "Nnyaya, ke nna molaodi wa mephato ya morena. Ke gona ke tlang." Ke fa Joshua a wela fa fatshe ka sefatlhego, a ikoba a mmotsa a re, "Morena wa me o laela motlhanka wa gagwe a reng?" Molaodi wa mephato ya morena a raya Joshua a re, "Rola ditlhako tsa gago mo dinaong tsa gago, gonne felo fa o emeng teng go boitshepo." Joshua a dira jalo. Kgaolo ya 6. Jeriko o thupiwa le go senngwa. Dikgoro tsa Jeriko di ne di tswetswe ka ntlha ya Baiseraele, go sena yo o tswang le senyo tsenang. Mme morena a raya Joshua a re, "Bona, ke neetse Jeriko mo diatleng tsa gago, le kgosi ya gagwe, le bagale ba mephato. Dikologang motse o, e bong banna botlhe ba ba tlhabane, lo potologe gangwe ka letsatsi, lo dire jalo ka malatsi a 6. Gape a baperesiti ba supa ba etele letlole pele, ba tshotse dinaka tse 7 tsa diphelehu. Mme ka letsatsi la bosupa, lo dikologe motse o ga 7, mme baperesiti ba letse dinaka. Jaanong e re go lediwa lonaka lwa phelehu ka bolele. Fa lo utlwa lonaka lo lela, a morafe otlhe o thelele shalaba. 4, lobota lwa motse lo tla wela fa lo leng teng, mme banna ba lona ba tla o tlola, mongwe le mongwe fa go lebaganyeng nae. Ke fa Joshua, morwa Nune, a bitsa baperesiti, a ba raya a re, "Sikarang letlole la kgolagano." Mme a baperesiti ba supa ba tseye dinaka tse 7 tsa diphelehu, ba etelele letlole la morena pele. A ba raya morafe a re, "Nanogang lo dikologe motse o," mme ba ba tshotseng marumo a ba etelele letlole la morena pele. Ya re Joshua sena go laela morafe jalo, baperesiti ba supa ba ba tshotseng dinaka tse 7 tsa diphelehu fa pele ga morena, ba nanoga ba letsa dinaka. Letlole la kgolagano ya morena la ba sala morago. Ba ba neng ba tshotse marumo ba etelela baperesiti ba ba letsang dinaka pele. Ba bangwe ba latela letlole go ntse go lediwa dinaka. Joshua a laela morafe a re, "Sopeng mokgosi le eseng go utlwa tsa mantswe a lona. A go seka ga tswa lefoko mo melomong ya lona, go ya letsatsi le ke tla lo rayang ka lona ke re, thelang leshalaba, foo lo thele leshalaba." Joshua a dikolosa letlole la morena jalo gangwe fela mo tikologong ya motse. Morago ga moo, ba boela kwa bothibelelong, ba lala teng. Joshua ba phakela mo mosong. Baperesiti ba sikara letlole la morena. Baperesiti ba supa ba ba tshotseng dinaka tse 7 tsa diphelehu, ba etelela letlole la morena pele ba ntse ba letsa dinaka. Ba ba tshotseng marumo ba ba eteletse pele. Ba bangwe ba sala letlole la morena morago go ntse go lediwa dinaka. Ba dikologa motse jalo ka letsatsi la bobedi gangwe fela, ba be ba boela kwa bothibelelong. Ba dira jalo ka malatsi a 6. Mme ka letsatsi la bosupa ba phakela, fa mahube a tswa, ba dikologa motse ka mokgwa o ga 7. Ke letsatsi leo fela le ba dikologileng motse ga 7 ka lone. Mme a re ba o dikologa lwa bosupa, baperesiti ba letsa dinaka. Ke fa Joshua a raya morafe a re, "Thelang leshalaba, gonne morena o le neetse motse o." Mme a motse o le tsotlhe tse di mo go ona di neelwe morena ka go bolawa le go fisiwa. Go phele Rahabe wa seaka fela, ene le botlhe ba ba nang nae mo ntlong, gonne ene o na fitlha barongwe ba re neng re ba romile. Fela lo itise mo go tse di neetsweng morena jalo, e seka ya re fa lo dirafatsa khutso, lwa tsaya dingwe tsa tse di hutsitsweng, lwa tloga lwa tsenya bothibelelo jwa Baiseraele mo khutsong, lwa buisa mo tatlhegong. Mme selefera yotlhe, le gouta, le dilo tsa kgotlho, le tsa tshipi, ke tse di boitshepo tsa morena, a di tsene mo lehumong la morena. Ke fa batho ba thela leshalaba, ba letsa dinaka. Ya re batho ba utlwa lonaka lo lela, batho ba thela leshalaba le legolo. Ke fa lo bota lo wela fa lo leng teng, mme batho ba tlolela mo motseng mongwe le mongwe fa go lebaganeng nae. Ba thopa motse jalo.
ba dirafatsa khutso ya Modimo mo go tsotlhe tse di neng di le mo motseng. Ba bolaya banna le basadi, ba bašwa le batsofe, le dikgomo, le difutshane, le diesele, ka bogale jwa tšhaka. Mme Joshua a raya banna ba babedi ba ba neng ba ile go tlhola lefatshe a re, "Tsenang mo ntlong ya mosadi yo le wa seaka, lo ntshe teng mosadi yo le botlhe ba e leng ba gagabo jaaka lo mo ikanetse." Ke fa makau a neng le batlhodi a tsena, a ntsha Rahabe le rraagwe le mmagwe le bokgaitsadie le ba gagabo botlhe, a ba baya ka fa ntle ga bothibelelo jwa Baiseraele. Jaanong ba fisa motse ka molelo le tsotlhe tse di mo go ona, fela selefera le gouta le dilo tsa kgotlho le tsa tshipi ba di tsenya mo lehumong la tempelana ya Morena. Mme Joshua a phedisa Rahabe wa seaka le ba lelapa la ga rraagwe le ba gagabo botlhe, ba nna mo gare ga Baiseraele go fitlha letsatsing la kajeno. Ka a ne a fitlha barongwe ba Joshua o neng a ba romile go tlhola Jerigo. Ka sebaka seo, Joshua o na ikanisa Baiseraele a re, "A go hutsiwe monna fa pele ga Morena, yo o ka tlogang, a aga motse o wa Jerigo gape. Fa a o thaya, o tla swelwa ke morwawe yo mogolo. Fa a tsenya dikgoro tsa ona, o tla swelwa ke morwawe yo mmotlana." Morena o ne a na le Joshua, mme a tuma mo lefatsheng lotlhe. Kgaolo ya bosupa. Bogodu jwa ga Agane le petso ya gagwe. Mme Baiseraele ba utswa tse di hutsitsweng. Agane morwa Karemi, morwa Sabedi, morwa Sera wa lotso lwa Juda, a tsaya dingwe tsa tse di hutsitsweng. Ke fa bogale jwa Morena bo tukela Baiseraele. E rile ba le kwa Jerigo, Joshua a roma banna kwa Ai, ke motse o bapileng le Betawene, o mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Bethele. A ba laela a re, "Bololang lo tlhole lefatshe." Banna bao ba bolola, ba ya go tlhola Ai. Ya re ba sena go boela kwa go Joshua ba moraya ba re, "A go seka ga bolola batho botlhe. A go bolole banna ba e ka nnang ba 2,000, gongwe 3, ba tla fenya Ai. Se lapise batho botlhe ka go ba isa teng, gonne ba Ai ke setlhophanyana fela." Banna ba e ka nnang 3,000 ba bolola jalo, ba ya teng, mme ba feta ba tshaba banna ba Ai. Banna ba Ai ba bolaya banna ba e ka nnang ba le 36 ba bone, ba ba leleka ka kwa ntle ga kgoro go ya kwa moepong ya mafika. Ba ba bolaya mo mokgokoloseng wa thaba, ke fa batho ba nyema moko, dipelo tsa nna jaaka metsi. Mme Joshua a ikgagola diaparo, a wela fa fatshe ka sefatlhego fa pele ga letlole la Morena go ya mantsiboeng. Ene le bagolo ba Iseraele ba itshela lerole mo ditlhogong. Joshua a rapela a re, "Ao, Morena Modimo, ke ka ntlha eng fa o tshedisitse morafe o noka ya Joretane gore neela mo diatleng tsa Baamori gore ba re nyeletse? Ao, re ka bo re itumeletse go nna kwa moseja ga Joretane. Ka thapelo, Morena, ke tla reng ka Baiseraele ba tshabile baba ba bone? Kana ba Kanana le baagi botlhe ba lefatshe le ba tla utlwa, mme ba tla tla gore dikanyetsa, ba fedisa leina la rona mo lefatsheng. Fo o tla direla leina le legolo la gago eng?" Mme Morena a raya Joshua a re, "Tsoga, o weletseng fa fatshe ka sefatlhego." Baiseraele ba leofile, le gona ba tlodile kgolagano ya me e ke e ba laetseng, ka go tsaya tse dingwe tse di hutsitsweng. Ba utswile, ba bile ba di lobile, ba di fitlha mo dilong tsa bone. Baiseraele ba tla palelwa ke go ema fa pele ga baba ba bone. Ba tla tshaba baba ba bone, gonne ba hutsegile. Ga nkitla ke tlhola ke nna le lona, fa lo sa tlose tse di hutsitsweng mo go lona. Tsoga, o itshepise morafe. O re, ipaakanyetseng ka moso lo nne boitshepo, gonne Morena, Modimo wa Iseraele, o bua jaana a re, go na le tse di hutsitsweng mo gare ga lona. Baiseraele, lo tla palelwa ke go ema fa pele ga baba ba lona, go fitlhelela lo be lo tlose tse di hutsitsweng mo go lona. E re mo mosong, lo atamele ka fa ditsong tsa lona, mme a lotso lo Morena o tla le supang ka tengwa, lo atamele ka fa ditshikeng, mme a losika lo Morena o tla le supang lo atamele ka fa malapeng.
mme a lelapa le morena o tla le supa le atamele ka banna, mme a ene yo fitlhelwang a na le tse di hutsitsweng a fisiwe ka molelo, ene le tsotlhe tse o nang natso, gonne o tlodile kgolagano ya morena, a dira boleo jo bogolo mo go Iseraele. Jaanong Joshua phakela mo mosong, a atametsa Baiseraele ka fa ditsong tsa bone, ga supiwa lotso lwa Juda, ya re atametsa ditshika tsa Juda, tengwa ya supa losika lwa Gasera. Ya re atametsa losika lwa Gasera, ka tatelano ya banna, ga supiwa lelapa la Gasabedi. Ya re atametsa lelapa la gagwe, ka tatelano ya banna, ga supiwa Agane, morwa Karemi, morwa Sabedi, morwa Sera, wa lotso lwa Juda. Ke fa Joshua a raya Agane a re, morwaka, ako o ne morena modimo wa Iseraele tlotlo, o mo neye pako, ako mpolelele se o se dirile, o seka wa se ntobela. Agane a araba Joshua a re, ka nnete, ke leofetse morena, modimo wa Iseraele, ke dirile jaana le jaana. Mo thopong ka bona kobo entle e le nngwe ya kwa Sineare, le dishekele di le 200 tsa selefera, le lekwete la gouta, bokete jwa lone e le dishekele di le 50, ka di eletsa, ka di tsaya. Bona, di epetswe fa fatshe mo gare ga tente ya me, selefera e ka fa tlase. Ke fa Joshua roma barungwe, ba sianela kwa tenteng ya gagwe, ba fitlhela di epetswe mo tenteng ya gagwe, selefera e le ka fa tlase, ba di tsaya, ba di ntsha mo tenteng, ba di isa kwa go Joshua le kwa Baiseraeleng botlhe, ba di baya fa pele ga morena. Ke fa Joshua le Baiseraele botlhe ba ba nang nae, ba tsaya Agane morwa Sera, le selefera, le kobo, le lekwete la gouta, le bo morwawe, le bo morwadie, le dikgomo tsa gagwe, le diesele tsa gagwe, le dinku tsa gagwe, le tente ya gagwe, le tsotlhe tse a nang natso, ba di isa nae kwa molapong wa Agore. Mme Joshua a re, ke goreng fa o re isitse mo tatlhegong? Ka mo, morena o tla go isa mo tatlhegong ka jeno. Ke fa Baiseraele botlhe ba mo konopa ka majwe, ba ba fisa ka molelo, ba ba kgobotletsa ka majwe, ba kgobokanya mokoa o mogolo wa majwe mo godimo ga gagwe o sa ntseng o le teng ka jeno. Ke fa morena a rebega mo bogaleng jo bo tukang jwa gagwe. Ke ka mo leina la Filofo e leng molapo wa Agore go fitlha letsatsing la kajeno. Kgaolo ya borobedi. Go thopiwa motse wa Ai. Morago ga mo, morena a raya Joshua a re, se boifi o se tshoge, tsaya banna botlhe ba ba tlhabane, ba ye nao, o tloge o ye kwa Ai. Bona, ke neetse kgosi ya Ai mo diatleng tsa gago, le morafe wa yona, le motse wa yona, le naga ya yona. O direle Ai le kgosi ya teng jaaka o diretse Jerigo le kgosi ya teng. Fela, thopo ya teng le diruiwa tsa teng, lo ka di ithopela. Beela motse balaledi mo ntlheng ya bophirimatsatsi ya ona. Joshua a bolola jalo le banna botlhe ba ba tlhabane go ya kwa Ai. Joshua a ba tlhaola banna ba le 30,000 ba bagale ba mephato, a ba roma bosigo. A ba laela a re, bonang, lona lo lalele motse mo ntlheng ya bophirimatsatsi. Se katoge motse thata, lo nne lo iketleleditse lotlhe. Mme nna le banna botlhe ba ba nang le nna, re tla atamela motse. Jaanong e tla re ba bolola gore kgatlhantsa jaaka wa ga ntlha, re tshabe fa pele ga bone. Ba tla tswa ba re tebela, go tsamaya re be re ba katoganye le motse. Gonne ba tla re, rona re a ba tshaba jaaka maloba. Mme re ba tshaba, lona lo tloge lo tswe mo talelong, lo be lo thope motse. Morena, modimo wa lona, o tla o neela mo diatleng tsa lona. Mme lo sena go thopa motse, lo tshube ka molelo, dirang ka fa lefokong la morena. Bonang, ke lo laotse jalo. Joshua a ba roma jalo, ba ya kwa talelong, ba nna fa gare ga Bethele le Ai mo ntlheng ya bophirimatsatsi ya Ai. Joshua a lala mo gare ga banna bosigo joo. Ya re mo mosong Joshua phakela a bolotsa banna, a ba etelela pele go ya kwa Ai, ene le bagolo ba Iseraele.
ga ya banna botlhe ba ba tlhabane ba ba nang nae, ba atamela, ba fitlha ka fa ntle ga motse, ba thibelela mo ntlheng ya bokone ya Ai. Go le molapo fela fa gare ga bone le Ai, mme o ne a beile banna ba ba ka nnang 5,000 mo tatlelelong fa gare ga Bethele le Ai, mo ntlheng ya bophirimatsatsi ya motse. Jaanong ba rulaganya morafe, e bong bothibelelo jotlhe jo bo mo ntlheng ya bokone ya motse, le balaledi ba ona mo ntlheng ya bophirimatsatsi ya motse. Joshua a ya kwa molapong bosigo joo. Ya re kgosi ya Ai e lemoga jalo, banna ba motse ba itlhaganela, ba phakela, ba bolola go kgatlhantsa Baiseraele go lwa nabo, e le yona le morafe otlhe wa yona, gore ba thulane fa thoko ga lebala la Joretane. Mme a bo e sa itse gore a gona le ba ba balaletseng ka kwa morago ga motse. Mme Joshua le Baiseraele botlhe ba ipaya jaaka ekete ba fengwa ke bone, ba tshabela kwa sekakeng. Ke fa banna botlhe ba ba mo motseng ba kuiwa gore ba ba latele. Mme a re ba ntse ba latela Joshua ba katoga motse, ga se ka ga sala monna ope mo Ai le Bethele yo sa bololang go latela Baiseraele. Ba tlogela motse jalo wa tlhame, ba latela Baiseraele. Ke fa morena a raya Joshua a re, o tlololela lerumo leo le tshotseng ka letsogo kwa Ai, gonne ke tla mo tsenya mo seatleng sa gago. Ya re Joshua a otlololela lerumo le a le tshotseng kwa Ai, balaledi ba tloga mo felong ga bone ka pele, ba siana. Fa a otlolola letsogo ba tsena mo motseng, ba o thopa, ba kofa ba o tshuba ka molelo. Ya re banna ba Ai ba gadima, ba fitlhela motse o thunya musi, o tlhatlogela kwa legodimo, mme ba sena kwa ba ka tshabelang teng. Gonne banna ba ba neng ba tshabela kwa sekakeng ba retologile, ba tlhabana le balatedi. Gonne erile Joshua le Baiseraele botlhe ba bona balaledi ba thupile motse, le mosi wa motse o kua, ba menoga ba bolaya banna ba Ai. Le balaledi ba le ba tswa mo motseng go ba kgatlhantsa, ba tsenya ba Ai fa gare. Baiseraele bangwe ba tswa kwa pele, ba bangwe ba tswa kwa morago, ba ba bolaya go tsamaya go sa sadisiwe mophologi ope, le e seng mofalodi ope wa bone. Ba tshwara kgosi ya Ai, e ntse e phela, ba isa kwa go Joshua. Jaanong ya re Baiseraele ba sena go fetsa go bolaya baagi botlhe ba Ai mo nageng le mo sekakeng, kwa ba neng ba ba latetse teng. Fa ba sena go bolawa botlhe ka bogale jwa tšhaka, ga tsamaya ba felelela. Baiseraele botlhe ba boela kwa Ai, ba mmolaya ka bogale jwa tšhaka. Botlhe ba ba bolailweng ka letsatsi leo, banna le basadi mmogo, e ne e le ba le 20,000, e le batho botlhe ba Ai. Mme Joshua a se ka a busa letsogo le a neng a le otlolotse, le tshotse lerumo ga tsamaya a dirafatsa khutso ya Modimo mo baaging botlhe ba Ai. Fela, diruiwa le thopo ya motse, Baiseraele ba di ithopela ka fa lefokong la morena le a le laetseng Joshua. Jaanong Joshua a fisa motse wa Ai, a o fetola thotana ya marope, ya ka metlha, e sa le teng le kajeno. Kgosi ya Ai a e ka letsa mo setlhareng, go ya nakong ya mantsiboa, mme a re letsatsi le phirima, ba pagolola setoto sa yona mo setlhareng ka taelo ya ga Joshua, ba se latlhela kwa kgorong ya motse, ba kgobokanya mokwa o mogolo wa majwe mo godimo ga sona, o sa leng teng le kajeno. Molao o kwalwa le go buisiwa mo dithabeng tsa Ebale le Gerisime. Ka sebaka sele, Joshua a agela morena, Modimo wa Iseraele, aletare mo thabeng ya Ebale, jaaka Moshe motlhanka wa morena a laetse Baiseraele, ka mo go kwadilweng ka teng mo lekwalong la molao lwa ga Moshe, e bong aletare ya mafika a sa betlwang, a sa angwang ke tshipi. Jaanong ba direla morena ditlhabelo tsa phiso mo go yona, ba tlhaba ditlhabelo tsa tebogo. Gona foo, Joshua a kwala lokwalo la bobedi lwa molao wa ga Moshe mo mafikeng fa pele ga Baiseraele o Moshe o neng a o kwadile. Jaanong Baiseraele botlhe le bagolo ba bone, le balaodi ba bone, le baatlhodi ba bone, ba bo ba eme mo ntlheng tse pedi tsa letlole, ba lebaganye le baperesiti ba balefi, ba ba sikereng letlole la kgolagano ya morena, e le baeng le ba ba tsaletsweng mo gae. Bontlhangwe jwa bone ba eme fa thabeng ya Gerisime,
bontlhangwe jo bongwe jwa bone fa thabeng ya Ebale, jaaka Moshe motlhanka wa morena a laotse pele go tshegofatsa morafe wa Iseraele jalo. Morago ga moo, a buisa mafoko a otlhe a molao a tshegofatso le a khutso, jaaka a kwadilwe otlhe mo lekwalong lwa molao. Ga bo go sena lefoko lepe la tsotlhe tse Moshe o di laotseng le Joshua a sekang a le buisa fa pele ga phuthego yotlhe ya Iseraele, le basadi, le bana, le baeng ba ba sepetseng nabo. Kgaolo ya 9. Maano a Bagibeone. Dikgosi tsotlhe tse di neng di le mo ntlheng ya bophirimatsatsi ya Joretane, mo dithabeng le mo nageng e kwa tlase, le ka fa losing lotlhe la lewatle le legolo go ya go fitlha kwa Lebanone, e bontsa Bahete, le Baamori, le Bakanana, le Baferesi, le Bahewi, le Bajebusi, di ne tsa utlwa dilo tseo. Jaanong tsa ikopanya mmogo jaaka monna le mongwe go tlhabana le Joshua le Baiseraele. Mme rile baagi ba Gibeone ba sena go utlwela tse Joshua di diretseng Jerigo le Ai, le bone ba loga maano, ba itshwantshanya le baeti, ba tsaya dikgetse tse di onetseng, ba di belesa diesele tsa bone, le makuka a weine a onetseng, a gagogileng, a dibatabata, le gona ba rwala masutlha a ditlhako a mamilwe mo dinaong. Ba apara diaparo tse di onetseng, dijo tsotlhe tsa mfago wa bone di ne di omeletse di fafarega. Ba tla kwa go Joshua kwa bothibelelong jwa kwa Giligala, ba raya ene le banna ba Iseraele ba re, re tswa kwa lefatsheng le le kgakala. Jaanong a ko lo dire kgolagano le rona. Mme banna ba Iseraele ba raya Bahewi bao ba re, ka gongwe lo ntse lo agile mo gare ga rona, re ka dira jang kgolagano le lona? Jaanong ba raya Joshua ba re, rona re batlhanka ba gago. Mme Joshua a ba botsa a re, lo bo mang? Lo tswa kae? Ba mo araba ba re, batlhanka ba gago ba tswa kwa lefatsheng le le kgakala thata, ka ntlha leina la Morena, Modimo wa gago. Gonne re utlwile tumedi ya gagwe, le tsotlhe tseo di dirileng kwa Egepeto, le tsotlhe tseo di diretseng dikgosi tse pedi tsa Baamori, tse di neng di le kwa moseja ga Joretane, e bong Sihone, kgosi ya Heshebone le Oge, kgosi ya Basane, yo neng a le kwa Ashetarote. Ke fa bagolo ba rona le baagi botlhe ba lefatshe la rona ba re laela ba re, itseele mefago ya leeto, lo ye go ba kgatlhantsa, lo ba reye lo re, rona re batlhanka ba lona. Jaanong he, dirang kgolagano le rona. Dinkgwe tsa rona ke tse, ka letsatsi le re bolotseng ka lone, go tla kwano go lona, tsa bo di le bolelo, fa re di tsaya mo malapeng a rona go nna mefago ya rona. Mme jaanong bonang, di omeletse, ebile di a fafarega. Makuka a weine ke a, re a tladitse a sa le mašwa, mme bonang, a gagogile. Diaparo tsa rona le ditlhako tsa rona ke tse, di onetse ka leeto le le leele thata. Ke fa banna ba ngatha mefago ya bone, mme ba sa botse Morena. Mme Joshua a dira kagiso nabo, a dira kgolagano nabo ya gore o tla ba lesa go phela, le gona dikgosana tsa phuthego tsa ba ikanela jalo. Mme ga feta malatsi a le mararo ba sena go dira kgolagano nabo, jaanong ba utlwa gore batho bale ba gaufi le rona, mme ba agile mo gare ga rona. Gonne rile ba Iseraele ba fetela pele, ba fitlha kwa metseng ya bone ka letsatsi la boraro. Metse ya bone e le Gibeone, le Kefira, le Beerothe, le Kiriate Jearime. Mme ba Iseraele ba seka ba bolaya, ka gonne dikgosana tsa phuthego di ne di ba ikanetse ka Morena, Modimo wa Iseraele. Ke fa phuthego yotlhe e ngongoregela dikgosana. Mme dikgosana tsotlhe tsa raya phuthego yotlhe tsa re ba ikanetse ka Morena, Modimo wa Iseraele. Ke ka mo re palelwang jaanong ke go ba ama. Se re ka se ba direlang ke se, ba leseng go phela, gore bogale bo seka jwa re wela ka ntlha maikano a re a ba ikanetseng. Gape dikgosana tsa baraya tsa re, a ba phele, a e nne bafatsi ba dikgong, le baagi ba metsi ba phuthego yotlhe. Mme ga nna jalo jaaka dikgosana di buile. Ke fa Joshua a ba bitsa, a bua nabo a re, ke ka ntlha eng fa lo re tsieditse lwa re, lo kgakala thata le rona, e tswe lo agile mo gare ga rona. Mme jaanong lo hutsegile, mme ga lo kitla lo khutla ka gope go nna batlhanka, le bafatsi ba dikgong, le baagi ba metsi ba tempelana wa Modimo wa me. Ba araba Joshua ba re,
Batlhanka ba gago ba begetswe le nnete tse morena, Modimo wa gago, o di laetseng Moshe, motlhanka wa gagwe, go lo naya lefatshe lotlhe le go nyeletsa baagi botlhe ba lefatshe le fa pele ga lona. Ka mora boifela maphelo a rona thata ka ntle ya lona, mme ra dira jalo. Mme jaanong, bona, re mo diatleng tsa gago. Dira ka rona tse di siameng, tse di tshwanetseng mo matlhong a gago. A ba direla jalo, a ba namolela mo diatleng tsa Baiseraele gore ba seka ba bolaya. Ka letsatsi leo, Joshua a ba dira bafatsi ba dikgong, le baagi ba metsi ba phuthego, le ba letara ya morena mo felong fa morena o tla go tlhopha, go fitlhelela ka jeno. Kgaolo ya 10. Go fengwa ga dikgosi tsa borwa. Adoni-Sedeke, kgosi ya Jerusalema, a utlwa gotwe, Joshua o thopile motse wa Ai, a dirafatsa khutso ya Modimo mo go ona. A direla Ai le kgosi ya teng jaaka a diretse Jericho le kgosi ya gona. Le gore baagi ba Gibeone ba dirile kagiso le Baiseraele, ba nna mo gare ga bone. Ke fa a boifa thata, gonne Gibeone ne le motse o mogolo jaaka mongwe wa metse ya dikgosi, gonne o ne o le mogolo bogolo go Ai, le banna botlhe ba ona e ne e le bagale. Ka mo Adoni-Sedeke, kgosi ya Jerusalema, a roma kwa go Hohame, kgosi ya Heberone, le kwa go Phiriame, kgosi ya Jaremute, le kwa go Jafia, kgosi ya Lagishe, le kwa go Debire, kgosi ya Egelone, a re, tlayang kwano go nna, lo nthuse gore re ite ba Gibeone, gonne ba dirile kagiso le Joshua le Baiseraele. Ke fa dikgosi tse 5 tsa Baamori di kgobokana, di bolola, e le kgosi ya Jerusalema, le kgosi ya Heberone, le kgosi ya Jaremute, le kgosi ya Lagishe, le kgosi ya Egelone, tsone le mephato yotlhe ya tsona, tsa dikanyetsa motse wa Gibeone ka ntwa, tsa tlhabana nao. Mme banna ba Gibeone ba roma kwa go Joshua kwa bothibelelong jwa Giligala ba re, o seke wa repisa mabogo, wa tlosa mo batlhankeng ba gago. Tlaya kwano go rona ka pele, o re pholose, o re thuse, gone dikgosi tsa Baamori tse di agileng mo dithabeng, di kgobokanye go lwa le rona. Ke fa Joshua a bolola, a tswa kwa Giligala, ene le banna botlhe ba ba tlhabane nae le bagale botlhe ba mephato. Le gona morena a raya Joshua a re, se ba boife, gonne ke ba netse mo diatleng tsa gago. Ga gona ope mo go bone yo tla emang fa pele ga gago. Joshua ba tlhasela ka tshoganyetso, ka letsa tsamaya bosigo jotlhe go tswa kwa Giligala. Mme morena a ba raranye fa pele ga Baiseraele, ba ba fenya ka phenyo e kgolo kwa Gibeone, ba ba tebela mo tseleng e tlhatlogelang kwa Bethorone, ba ba bolaya go fitlha kwa Aseka le go fitlha kwa Maketa. Jaano ya re ba tshaba Baiseraele, ba fologa kwa Bethorone, go ya go fitlha kwa Aseka. Morena a eta ba konopa ka majwe a magolo a tswang kwa legodimong, mme ba swa. Ba ba bolailweng ke majwe a sefako, ba ne ba le bantsi go feta ba Baiseraele ba ba bolaileng ka tšhaka. Ke fa Joshua a bua le morena, e le ka letsatsi le morena a neetseng Baamori mo tatlhegong fa pele ga Baiseraele ka lone. A bolela mo matlhong a Baiseraele a re, wena letsatsi, ema mo Gibeone, le wena ngwedi, mo mogorogorong wa Ayalone. Mme letsatsi la ema, le ngwedi wa ema, go fitlhelela setšhaba se ipusolosetsa mo babeng ba sona. Kana tseo, di kwadilwe mo lokwalong lwa mosiami. Letsatsi le ne la ema fa gare ga legodimo, e ka nna motlha o tletseng, la seka la kofa go phirima. Ga go ise go ke go nne motlha o tshwanang le o, pele ga ona, le e seng morago ga ona, o morena o utlwile lentswe la monna ka ona, gonne morena o ne a tlhabanela Baiseraele. Jaanong Joshua a boela kwa bothibelelong jwa Giligala, a na le Baiseraele botlhe. Joshua o tshwara dikgosi tse 5 tsa Baamori. Mme dikgosi tse 5 tseo di ne di tshabile, tsa ya go iphitlha mo logageng kwa Maketa. Jaanong Joshua a begelwa gatwe, dikgosi tse 5 di bonywe, di iphitlhile mo logageng kwa Maketa. Ke fa Joshua a re, pitikelang mafika a magolo mo molomong wa logaga, lo beye banna fa go lone gore ba didise. Mme lona, lo seka lwa ema, latelelang ba lona, lo bolae ba ba kwa morago mo go bone, lo seka lwa ba lesa go boela mo metseng ya bone.
gonne morena modimo wa lona o ba neetse mo diatleng tsa lona. Jaanong irile Joshua le Baiseraele ba sena go ba bolaya jalo ka polao e kgolo thata, ga tsamaya ba fela, le masalela a bone a falotseng a sena go tsena mo metseng e femetsweng. Morafe otlhe wa boela kwa bothibelelong, kwa go Joshua, kwa Maketa ka kagiso. Mme go sena ope yo ka nyefolang Baiseraele ka loleme. Ke fa Joshua a re, thibololang molomo wa logaga, lo ntshe dikgosi tse 5 tsele mo logageng, lo di tlise kwano go nna. Ba dira jalo, ba ntsha dikgosi tse 5 tsele mo logageng, ba di isa kwa go ene, e bong kgosi ya Jerusalema, le ya Heberone, le ya Jaremute, le ya Lagishe, le ya Egelone. Jaanong ya re ba sena go ntshetsa dikgosi tseo kwa go Joshua, Joshua a bitsa banna botlhe ba Iseraele, a raya balaodi ba batlhabani ba ba neng ba bolotse naye a re, atamelang, lo beye dinao mo dithamong tsa dikgosi tse. Ba atamela, ba baya dinao mo dithamong tsa tsone. Joshua a ba raya a re, se boifeng, se tshogeng, tiang lo nne pelokgale, gonne morena o tla direla ba botlhe ba lona jalo, ba lo tla tlhabanang nabo. Morago ga moo, Joshua a di rema, a di bolaya, a di pega mo ditlhareng tse 5, tsa tlhola di lepeletse mo ditlhareng go ya mantsiboeng. Mme ya re letsatsi le phirima, Joshua a laola gore ba di pagolole mo ditlhareng, ba di latlhele mo logageng lo di neng di iphitlhile mo go lone. Mme ba baya mafika a magolo mo molomong wa logaga, a sa le teng le ka letsatsi la kajeno. Joshua o thopa metse e mengwe ya Baamori. Le gona Joshua a thopa motse wa Maketa ka letsatsi leo. A o itaya ka bogale jwa tšhaka, a dirafatsa khutso ya modimo mo kgosing ya ona, le mo go ona, le mo bathong botlhe ba ba neng ba le mo go ona, a sa sadise ope go ka falola. A dira kgosi ya Maketa seo kileng a se dira kgosi ya Jerigo. Jaanong Joshua a tloga kwa Maketa, a fetela kwa Lebena, a na le Baiseraele botlhe, a tlhasela motse wa Lebena. Le ona morena a o neela mo diatleng tsa Baiseraele le kgosi ya ona. Joshua a o rema ka bogale jwa tšhaka, le batho botlhe ba ba neng ba le mo go ona, a sa sadise ope mo go ona go ka falola. A dira kgosi ya ona seo kileng a se dira kgosi ya Jerigo. Jaanong Joshua a tloga kwa Lebena, a fetela kwa motseng wa Lagishe, a na le Baiseraele botlhe, ba o dikanyetsa ka ntwa, ba lwa nao. Lagishe le ona morena a o neela mo diatleng tsa Baiseraele, ba o thopa ka letsatsi la bobedi, ba o itaya ka bogale jwa tšhaka le batho botlhe ba ba neng ba le mo go ona, fela jaaka ba dirile kwa Lebena. Ka sebaka seo, ga bolola Horame, kgosi ya Gesere, go thusa Lagishe. Mme Joshua a mmolaya le morafi wa gagwe ga tsamaya seka a mo sadisetsa mofalodi ope. Jaanong Joshua a tloga kwa Lagishe, a fetela pele kwa motseng wa Egelone, a na le Baiseraele botlhe, ba o tsenya gare, ba o tlhasela, ba o thopa ka letsatsi leo, ba o rema ka bogale jwa tšhaka, ba dirafatsa khutso ya modimo mo bathong botlhe ba ba neng ba le mo go ona ka letsatsi leo, fela jaaka ba dirile kwa Lagishe. Jaanong Joshua a bolola gape, a tswa mo Egelone, a na le Baiseraele botlhe, a ya kwa motseng wa Heberone, mme ba o tlhasela, ba o thopa, ba o itaya ka bogale jwa tšhaka le kgosi ya ona, le metse yotlhe ya ona, le batho botlhe ba ba neng ba le mo go ona, a sa sadise ope yo ka falolang, fela jaaka a dirile kwa Egelone. A dirafatsa khutso ya modimo mo go ona, le mo bathong botlhe ba ba neng ba le mo go ona. Jaanong Joshua a boa, a na le Baiseraele botlhe, a ya kwa motseng wa Debire, a o tlhasela, a o thopa le kgosi ya ona, le metse yotlhe ya ona. Ba itaya ka bogale jwa tšhaka, ba dirafatsa khutso ya modimo mo bathong botlhe ba ba neng ba le mo go ona, a sa sadise ope yo ka falolang. A dira ka Debire le kgosi ya ona, jaaka a dirile kwa Heberone, le jaaka a dirile ka Lebena le kgosi ya teng. Joshua a fenya jalo mo nageng yotlhe ya dithaba, le ya borwa, le kwa tlase, le ya diphologolo tsa dithaba, le dikgosi tsotlhe tsa teng a di fenya, a seka a sadisa mofalodi ope. A dirafatsa khutso ya modimo mo go tsotlhe tse di phelang jaaka morena, modimo wa Iseraele, a laotse. Joshua a ba fenya go simolola kwa Kateshe Barnea, go fitlha kwa Gasa, le mo nageng yotlhe ya Gosene, go ya kwa Gibeone.
Dikgosi tsotlhe tseo le dinaga tsa tsona Joshua a di thopa ka nako e le nngwe fela, gonne Morena, Modimo wa Iseraele, o ne a tlhabanela Baiseraele. Morago ga foo, Joshua a boela gape kwa bothibelelong jwa Gilegala, a na le Baiseraele botlhe. Kgaolo ya 11. Go fengwa ga dikgosi tsa kwa bokone. E rile Jabine, kgosi ya Hasore, a utlwela dilo tseo, a roma kwa go Jobabe, kgosi ya Matone, le kwa kgosing ya Simerone, le kwa kgosing ya Ageshafe, le kwa dikgosing tse di kwa bokone mo dithabeng, le mo lebaleng la Joretane mo ntlheng ya borwa ya Kinerote, le mo nageng e kwa tlase, le mo dithoteng tsa Dore kwa bophirimatsatsi, le kwa go Bakanana ba kwa botlhabatsatsi, le ba kwa bophirimatsatsi, le kwa go Baamori, le Bahethe, le Baferesi, le Bajebusi ba ba mo dithabeng, le kwa go Bahewi ba ba fa tlase ga thaba ya Heremone mo nageng ya Mitsepa. Ke bao ba neng ba bolola, ba na le mephato yotlhe ya bone, e le batho ba le bantsintsi ba ba kana ka motlhaba o fa losing lwa lewatle ka bontsi, ba na le dipitsi le dikoloi tsa ntwa di le dintsi thata. Dikgosi tsotlhe tseo tsa kgobokana, tsa tla, tsa thibelela mmogo fa metsing a Merome, go tlhabana le Baiseraele. Mme Morena a raya Joshua a re, se ba boife, gonne ka moso mo nakong e, ke tla ba neela botlhe losong ba bolailwe ke Baiseraele. Dipitsi tsa bone o tla di kgaola mesifa, dikoloi tsa ntwa tsa bone o tla di fisa ka molelo. Jaanong Joshua a fitlha, a na le banna botlhe ba ba tlhabane, ba ba wela ka tshoganyetso fa metsing a Merome, ba ba tlhasela. Mme Morena a ba neela mo diatleng tsa Baiseraele, ba ba bolaya, ba ba tebela go ya kwa Sitone yo mogolo, le go ya kwa metsweding ya metsi a bolelo, le go ya kwa lebaleng la Mitsepa kwa botlhabatsatsi. Ba ba fenya gore go tlhokafale le yo ka bong a falotse. Joshua a dira ka bone jaaka Morena a molaetse, a kgaola mesifa ya dipitsi tsa bone, a fisa dikoloi tsa ntwa tsa bone ka molelo. Joshua a ba boa ka sebaka seo, a thopa Hasore, a bolaya kgosi ya teng ka tšhaka, gonne mo metlheng ya pele Hasore ne le tlhogo ya magosi a otlhe ao. Ba bolaya batho botlhe ba ba neng ba le gona ka bogale jwa tšhaka, ba dirafatsa khutso ya Modimo jalo, go sa sadisiwe sepe se se phelang, ba fisa Hasore ka molelo. Joshua a thopa metsi yotlhe ya dikgosi tseo mmogo le dikgosi tsotlhe tsa yona, a di bolaya ka bogale jwa tšhaka, a dirafatsa khutso ya Modimo mo go tsona jaaka Moshe, motlhanka wa Morena, a laetse. Fela metsi yotlhe e neng ya agilwe mo dithabeng, Baiseraele ba seka ba e fisa, fa e se motse wa Hasore o le osi fela. Ona Joshua o fisitse. Thupo yotlhe ya metsi eo, le diruiwa, Baiseraele ba di ithopela. Fela batho botlhe bone, ba ba bolaya ka bogale jwa tšhaka ga tsamaya ba ba fedisa, ba sa sadise ope yo phelang. Moshe o ne a laetse Joshua jaaka Morena a ne a laotse Moshe, motlhanka wa gagwe. Joshua a dira fela jalo, a se ka tlogela sepe sa tsotlhe tse Morena o neng a di laotse Moshe. Joshua o thopa lefatshe lotlhe. Lefatshe lotlhe leo, Joshua le thopa jalo, e bong dithaba, le naga yotlhe ya borwa, le lefatshe lotlhe la Gosene, le naga e kwa tlase, le lebala la Joretane, le dithaba tsa Iseraele, le naga ya teng e kwa tlase fa lewatleng. Go tloga kwa dithabeng tse di bogonoko, tse di tlhatlogelang kwa Seire, go ya go fitlha kwa Baale-Gate, mo mogorogorong wa Lebanone, fa tlase ga thaba ya Heremone. A thopa le dikgosi tsotlhe tsa teng, a di rema, a di bolaya. Joshua o ne a tlhabana sebaka se se leele le dikgosi tsotlhe tseo. Ga go a ka ga nna motse ope o neng wa dira kagiso le Baiseraele, fa e se Bahewi ba ba agileng kwa Gebione, mme ba thopa lefatshe lotlhe ka tlhabano, gonne ne le Morena yo o thatafatsang dipelo tsa bone, mo ba bololang go tlhabana le Baiseraele, gore bone ba dirafatse khutso ya Modimo mo go bone, mme ba seka ba bona bopelotlhomogi bope, mme ba ba fedise jaaka Morena a laotse Moshe. Ka sebaka seo, Joshua o bile a bolola a nyeletsa Baenake, a ba fedisa mo dithabeng, le mo Heberone, le mo Debire, le mo Anabe, le mo dithabeng tsotlhe tsa Juda,
le mo dithabeng tsotlhe tsa Iseraele. Joshua a dirafatsa khutso ya Modimo mo go bone le mo metseng ya bone. Ga se ka ga sadisiwa baenake mo lefatsheng la Baiseraele. Ba sadisiwa fela kwa Gasa, le kwa Gathe, le kwa Ashetote. Joshua a thopa lefatshe lotlhe jalo fela jaaka morena a laotse Moshe. Joshua a abela Baiseraele go nna boswa ka fa dikarolong tsa bone. Ke gore, ka fa ditsong tsa bone. Jaanong lefatshe la ikhutsa le sena ntwa. Kgaolo ya mo 12. Lenaneo la dikgosi tse di fentsweng ke Baiseraele ka Moshe. Dikgosi tsa lefatshe tse Baiseraele ba di fentseng, ba thopa lefatshe la tsona kwa moseja ga Joretane ntlheng ya botlhabatsatsi, go tloga fa nokeng ya Arenone, go ya kwa thabeng ya Heremone, le lebala lotlhe la Joretane, le le ka kwa botlhabatsatsi ke Sihone, kgosi ya Baamori, yo o neng a nna mo Heshebone. A busa go tloga kwa Aroere, yo o falosing lwa noka ya Arenone, le bontlhangwe jwa Molapo, le bontlhangwe jwa Gileade, le go fitlha kwa nokeng ya Jaboke, e leng molelwane wa Baamoni. A busa lebala la Joretane, go ya kwa letsheng la Kinerote, kwa botlhabatsatsi le go ya kwa lewatleng la lebala la Joretane, kwa lewatleng la letswai kwa botlhabatsatsi, fa go iwang kwa Bethe Jeshimote, le kwa borwa, fa tlase ga mekgokolosa ya Phiseka. Ba thopa le naga ya Gaoge, kgosi ya Basane, yo e neng e le wa masalela a Berefaime, yo o neng a nna mo Ashetarote, le mo Eterei. A busa kwa thabeng ya Heremone, le kwa Salega, le mo nageng yotlhe ya Basane, go ya kwa molelwaneng wa Bakesure, le wa Bamaagatha, le bontlhangwe jwa Gileade, go ya molelwaneng wa ga Sihone, kgosi ya Heshebone. Ke bone ba Moshe motlhanka wa morena o neng a ba fenya le Baiseraele. Lefatshe leo la bone, Moshe motlhanka wa morena o le abetse Barubene, le Bagate, le ba bontlhangwe jwa lotso lwa Manase go nna boswa. Dikgosi tse di fentsweng ke Joshua. Dikgosi tsa lefatshe tse Joshua o neng a di fenya a na le Baiseraele ka kwano ga Joretane ntlheng ya bophirimatsatsi, go tloga kwa Baale-Gate mo mogorogorong wa Lebanone, go ya kwa dithabeng tse di bogonoko tse di tlhatlogelang kwa Seire ke tse. Jaanong Joshua a labela ditso tsa Baiseraele go nna boswa. Lotso longwe le longwe lwa newa kabelo ya lone, mo dithabeng le mo nageng e kwa tlase, fa lewatleng le mo lebaleng la Joretane, le mo mekgokoloseng le mo sekakeng, le mo nageng ya borwa, e bo mo dinageng tsa Bahete, le Baamori, le Bakanana, le Baferesi, le Bahewi, le Bajebusi. Dikgosi tsa teng ke kgosi ya Jerigo, le kgosi ya Ai, yo neng a bapile le Bethele, le kgosi ya Jerusalema, le kgosi ya Heberone, le kgosi ya Jaremute, le kgosi ya Lagishe, le kgosi ya Egelone, le kgosi ya Gesere, le kgosi ya Debire, le kgosi ya Getere, le kgosi ya Horema, le kgosi ya Arate, le kgosi ya Lebena, le kgosi ya Adulame, le kgosi ya Maketa, le kgosi ya Bethele, le kgosi ya Tapua, le kgosi ya Hefere, le kgosi ya Afeke, le kgosi ya Sarone, le kgosi ya Matone, le kgosi ya Hasore, le kgosi ya Simerone Merone, le kgosi ya Ageshafe, le kgosi ya Taenage, le kgosi ya Megito, le kgosi ya Keteshe, le kgosi ya Jokeneame, kwa Karemele, le kgosi ya Dore, kwa dithoteng tsa Dore, le kgosi ya ditšhaba tsa Gilegala, le kgosi ya Tiresa. Dikgosi tsotlhe mmogo di ne di le 31. Kgaolo ya 13. Lefatshe le le iseng le thupiwe. E rile Joshua sena go tsofala, a le dinyaga dintsi, morena moraya a re, wena o tsofetse, o dinyaga dintsi, mme go santse go setse lefatshe le legolo thata le le tshwanetseng go thupiwa. Lefatshe le le setseng ke dinaga tsotlhe tsa Bafilisita le tsa Bakesure tsotlhe, go tloga kwa nokeng ya Sigore e fa thoko ga Egepeto, go ya kwa nageng ya Ekerone,
Kwa bokone, e balelwang Bakanana e bonnaga ya dikgosi tse 5 tsa Bafilisita, ya Gasa, le Ashetote, le Ashekalone, le Agathe, le Aekerone, le dinaga tsa Bawi, kwa borwa. Go setse le lefatshe lotlhe la Bakanana, le Meara, yo e leng wa Basidone, go ya kwa Afeke, go ya kwa molelwaneng wa Baamori, le lefatshe la Bagebale, le Lebanone yotlhe, mo ntlheng ya botlhabatsatsi go tloga kwa Baale-Gate, fa tlase ga thaba ya Heremone, go ya go fitlha kwa Hamathe. Go setse le baagi botlhe ba dithaba, go tloga kwa Lebanone, go ya kwa metsweding ya metsi a bolelo. Basidone botlhe ke tla ba leleka fa pele ga Baiseraele. Fela naga ya bone, o e abele Baiseraele jaanong ka tengwa, go nna boswa jaaka ke go laetse. Jaanong, kgaoganya lefatshe le go nna boswa jwa ditso tse di 9 le jwa bontlhangwe jwa lotso la ga Manase. Kgaogano ya lefatshe le le ntlheng ya botlhabatsatsi ya Joretane. Gonne bontlhangwe jo bongwe jwa Manase bo amogetse boswa jwa bone mmogo le Barubene le Bagate, jo Moshe o bo ba neileng kwa moseja ga Joretane, go ya kwa botlhabatsatsi ka fa Moshe motlhanka wa morena a ba neileng ka teng, go tloga kwa Aroere, yo falosing lwa noka ya Arenone, le motse o mogare ga Molapo, le loboa lotlhe go tswa kwa Meteba, go ya kwa Dibone, le metsi yotlhe ya ga Sihone kgosi ya Baamori, yo neng a busa mo Heshebone, go ya molelwaneng wa Baamoni, le Gileade, le naga ya Bakesure, le ya Bamaagatha, le thaba yotlhe ya Heremone, le Basane yotlhe go ya kwa Salega, e le puso yotlhe ya ga Oge mo Basane, yo neng a busa mo Ashetarote, le mo Eterei. Ene o ne a setse e le wa masalela a Barefaime. Bone Moshe o ba bolaile, a ba leleka. Fela Baiseraele ga ba ka ba leleka Bakesure le Bamaagatha, mme Bakesure le Bamaagatha ba ntse ba agile mo gare ga Baiseraele go fitlha letsatsing leno. Ke lotso lwa ga Lefi, lo le losi fela, lo Moshe a sekang a lo naya boswa. Ditlhabelo tsa morena, Modimo wa Iseraele, ke tsone boswa jwa lone, jaaka le solofeditse. Lefatshe la ga Rubene. Moshe a abela lotso lwa Barubene ka fa ditshikeng tsa lone, se ba se abetsweng ke naga e simologang kwa Aroere, yo falosing lwa noka ya Arnone, le kwa motseng o mogare ga Molapo, le leboa lotlhe go ya kwa Meteba, le motse wa Heshebone, le metsi yotlhe ya ona, e mo leboeng, e bon Dibone, le Bamothe Baale, le Bethe Baale Meone, le Jahase, le Ketemothe, le Mefate, le Kiriathaime, le Sibema, le Serethe Shahare, fa thabeng ya leboa, le Bethe Peore, le diphologelo tsa Phisheka, le Bethe Jeshemothe, le metsi yotlhe ya leboa, le puso yotlhe ya ga Sihone kgosi ya Baamori, yo neng a busa mo Heshebone, yo Moshe o mo fentse mmogo le dikgosana tsa Midiane, e bong Ewi, le Rekeme, le Sure, le Hure, le Reba, ba e neng le dikgosana tsa ga Sihone, tse di neng di agile mo lefatsheng le. Le Bileame wa moitseanape morwa Beore. Baiseraele ba mmolaile ka tšhaka, mmogo le ba ba bolailweng bao. Molelwane wa Barubene e ne le Joretane. Ke jona boswa jwa Barubene ka fa ditshikeng tsa bone, ke yona metse le metsana ya teng. Lefatshe la Gagate. Moshe a abela lotso lwa Bagate ka fa ditshikeng tsa lone. Naga e ba ya betsweng ke Jasere le metsi yotlhe ya Gileade, le bontlhangwe jwa lefatshe la Baamone go ya kwa Aroere, yo mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Raba, le go tloga kwa Heshebone go ya kwa Ramathe Mitsepe, le kwa Betonime, le go tloga kwa Mahanaime go ya kwa molelwaneng wa Letebire. Mo lebaleng la Joretane ba abelwa metsi ya Beteharame, le Betenimera, le Sukothe, le Safone, mo e leng lesalela la puso ya ga Sihone kgosi ya Heshebone. Molelwane
e ne le Joretane go ya kwa bofelong jwa letsha la Kinerete kwa moseja ga Joretane ntlheng ya botlhabatsatsi. Ke jona boswa jwa bagate ka fa ditshikeng tsa bone, ke yona metse le metsana ya teng. Lefatshe la bontlhangwe jwa ga Manase. Moshe a beela bontlhangwe jwa lotso lwa Manase, se bontlhangwe jwa lotso lwa Manase bo se abetsweng ka fa ditshikeng tsa bona ke se. Naga ya bone e ne le Basane yotlhe go simolola kwa Mahanaime, e le puso yotlhe ya ga Oge kgosi ya Basane, le metsana yotlhe ya ga Jaire e mo Basane, metse le 60, le bontlhangwe jwa Gileade, le Ashetarote, le Eterei, yona metsi ya puso ya ga Oge mo Basane. Ke yona naga ya bomorwa Magire morwa Manase, ke ya bontlhangwe jwa bomorwa Magire ka fa ditshikeng tsa bone. Ke tsona dinaga tse Moshe o neng a di baabela a le kwa mabaleng a Moabe, kwa moseja ga Joretane, fa Jeriko ntlheng ya botlhabatsatsi. Mme ba lotso lwa ga Lefi Moshe a seka ba naya boswa. Morena Modimo wa Iseraele ke ene boswa jwa bone jaaka ba solofeditse. Kgaolo ya 14. Dinaga tsa ntlheng ya bophirimatsatsi ya Joretane di a kgaoganngwa. Dinaga ke tse Baiseraele ba di amogetseng go nna boswa mo lefatsheng la Kanana, tse ba di abetsweng ke Moperesiti Eleasare le Joshua morwa Nune le ditlhogo tsa dikgotla tsa ditso tsa Baiseraele. Ba babela dinaga tsa bone ka tengwa jaaka morena a ne a laotse ka Moshe, gore ba di neye ditso tse di 9 le bontlhangwe jwa lotso. Gonne Moshe o ne a neile ditso tse 2 le bontlhangwe jwa lotso boswa kwa moseja ga Joretane, mme a seka naya Balefi boswa mo gare ga bone. Gonne ba Josefa e neile ditso tse 2, Manase le Efraime, mme ba seka ba naya Balefi kabelo ya naga fa e se metse ya go nna mo go yona, le mafulo a diruiwa tsa bone, le ditsha tsa di tsa bone. Baiseraele ba kgaogana lefatshe jalo, ba dira jaaka morena a laotse Moshe. Kalebe o fiwa Heberone. Bajuta ba kile ba atamela kwa go Joshua mo Gilegala, mme Kalebe morwa Jefune wa Mokenisi a mo raya a re, o itse lefoko ka wesi le morena o le buile le Moshe, monna wa Modimo, ka ntlha ya me le ka ntlha ya gago kwa Kadeshe Barenea. E rile Moshe motlhanka wa morena a nthoma go tswa kwa Kadeshe Barenea go ya go tlhola lefatshe le, ka bo ke le dinyaga di le 40. Ya re ke boa ka mmegela ka fa ke ikutlwang ka teng mo pelong. Mme bomorwarre ba ba neng ba ile le nna ba nyemisa morafe moko, mme nna ka latela morena, Modimo wa me, ka botlalo. Ke fa Moshe a ikana ka letsatsi leo a re, ruri, lefatshe le dinao tsa gago di gatile mo go lone e tla nna la gago, le la bana ba gago, go nna boswa ka bosakhutlheng. Ka gonne o latetse morena, Modimo wa me, ka botlalo. Mme jaanong bona, morena o mphidisitse jaaka ntsholofeditse. E setse le dinyaga di le 45 go tloga foo. Fa morena a laola Moshe lefoko leo, Baiseraele ba ntse ba sepela mo sekakeng. Bona, nna ka jeno ke na le dinyaga di le 85. Ke santse ke tiile ka jeno, jaaka ka letsatsi le Moshe o ne a nthumile ka lone. Thata ya me ya jaanong e santse e tshwana le thata ya metlha ele, go ka tlhabana le go bolola le go goroga. Jaanong he, a komphe dithaba tse morena o buileng ka ga tsona ka letsatsi lele, gonne o utlwile ka wesi ka letsatsi lele, gore go na le Baenake, le metse e megolo e femetsweng. Ka gongwe morena o tla nna le nna, gore ke baleleke jaaka morena a solofeditse. Ke fa Joshua a mo tshegofatsa, a naya Kalebe morwa Jefune Heberone go nna boswa. Ke ka mo Heberone e leng boswa jwa ga Kalebe morwa Jefune wa Mokenisi go fitlha letsatsing leno, ka gonne o ne a latetse morena, Modimo wa Iseraele, ka botlalo. Mme leina la Heberone e ne e le motse wa ga Areba pele ga foo. Ene e ne e le motho yo mogolo mo go Baenake. Jaanong lefatshe la ikhutsa le sena ntwa. Kgaolo ya 15. Kabelo ya naga ya lotso lwa ga Juda.
Naga e ditshika tsa lotso lwa ga Juda di abetsweng ka tengwa e ne e fitlha kwa molelwaneng wa Edomo le kwa sekakeng sa Tsine, ntlheng ya borwa kwa mafelelong a teng. Molelwane wa bone, ntlheng ya borwa, o ne o tloga kwa bofelong jwa lewatle la letswai, kwa sekhutlong se se ntlheng ya borwa. O ya pele go fitlha ntlheng ya borwa ya phata ya diphepheng. O fetela kwa Tsine. O tlhatloga mo ntlheng ya borwa ya Kadeshe Barnea. O fetela kwa Heserone. O tlhatlogela kwa Atare. O be o thelela teng. O ya kwa Kareka. O fetela kwa Asemone. O ya pele kwa nokaneng ya molelwane wa Egepeto. O felela fa lewatleng. E tla nna ona molelwane wa lona kwa borwa. Molelwane wa ntlheng ya botlhabatsatsi e ne le lewatle la letswai go fitlha fa Joretane o kopanang le lone teng. Molelwane wa lotlhakore lwa bokone o ne o tloga kwa makopanelong a lewatle leo le Joretane. Jaanong molelwane o ne o tlhatlogela kwa Bethogola. O fetela pele go ya ntlheng ya bokone ya Betharaba. O be o tlhatlogela kwa lefikeng la Bohane, morwa Rubene. Gape, molelwane o ne o tlhatlogela kwa Debire. O tswa mo gorogorong wa Agore. O be o thelela o ya kwa bokone, kwa Gilegala, yo o lebaganyeng le phata ya Adumime, e mo ntlheng ya borwa ya nokana. Jaanong molelwane o ne o fetela kwa metsing a motswedi wa letsatsi. O be o felela fa motsweding wa Rogele. Jaanong, molelwane o ne o tlhatlogela kwa mogorogorong wa morwa Hinome, go ya mohapheng wa thaba ya Bajebusi, ntlheng ya borwa. Ke gona Jerusalema. Molelwane o tlhatlogela gape kwa setlhoeng sa thaba e bapileng le mogorogoro wa ga Hinome, mo ntlheng ya bophirimatsatsi, e bileng e le mo ntlheng ya bokone, mo bofelong jwa mogorogoro wa ba Refaime. Molelwane o neng o thelela mo setlhoeng sa thaba eo, o ya kwa motsweding wa metsi a Nefetoa. Go tswa teng, o ne o ya kwa dithabeng tsa metse ya ga Eferone. Jaanong o thelela, o ya kwa Baala, e bong Kiriathe Jearime. Kwa Baala, molelwane o ne o thelela o ya kwa bophirimatsatsi, kwa thabeng ya Seire. O be o fetela kwa mohapheng wa thaba ya Jearime, ntlheng ya bokone, e bong Kesalone. O be o fologela kwa Bethshemeshe. O fetela kwa Timena. Molelwane o ne o tswa teng, o ya kwa bokone kwa mohapheng wa Ekerone. Teng ko, molelwane o thelela go ya kwa Sikerone. O fetela kwa thabeng ya Baala. O ya pele go fitlha kwa Jabenele. O felela fa lewatleng. Molelwane wa letlhakore lwa bophirimatsatsi e ne le lewatle le legolo, e bong losi lwa lone. Ke yona melelwane ya Bajuda mo tikologong ka fa ditshikeng tsa bone. Kalebe o thopa Heberone le Debire. Mme Joshua a naya Kalebe morwa Jefune kabelo mo gare ga Bajuda ka fa morena a mo laetseng ka teng, e bong motse wa ga Areba, rraagwe Enake. Ke ona motse wa Heberone. Kalebe a leleka bomorwa Enake ba bararo teng, e bong Sesai, le Ahimane, le Thalemai, bana ba ga Enake. Go tswa teng, a tlhatloga go ya go lwa le baagi ba Debire, mme leina la Debire e ne le Kiriatsefere pele ga foo. Ke fa Kalebe a re, yo ka fenyang Kiriatsefere a o thopa, ke tla mo neela morwadiake Agesa go nna mosadi wa gagwe. Ke fa Otheniele, morwa Kenase, morwa rraagwe Kalebe a o thopa, mme Kalebe a mo neela morwadie Agesa go nna mosadi wa gagwe. Jaanong ya re Agesa a tla kwa go ene, Otheniele a mo tlhotlheletsa gore a lope tshimo mo go rraagwe. Ke fa Agesa a fologa ka pele mo eseleng, mme Kalebe a mmotsa a re, go rileng? Agesa a re, mphe lesego la go ntsamaisa sentle. E re ka o mpeile kwa nageng e sekaka ya borwa, ke kopa gore o mphe le metswedi ya metsi. Ke fa Kalebe a mo naya metswedi e kwa godimo le e kwa tlase. Metse ya ga Juda, ke jona boswa jwa lotso lwa Bajuda ka fa ditshikeng tsa bone. Metse ya lotso lwa Bajuda kwa thoko, ntlheng ya borwa, go bapa le molelwane wa Edomo, e ne le Kapshele, le Etere, le Jagure, le Kina, le Dimona, le Atata,
le Keteshe, le Hasore, le Ithenane, le Sife, le Teleme, le Bealote, le Hasore Hatata, le Keriote Heserone, ke gona Hasore, le Amame, le Sema, le Molata, le Hasaregata, le Hesemone, le Bethe Pelete, le Hasare Shuale, le Bereseba, le Bisiothia, le Bala, le Iyime, le Eseme, le Eletolate, le Kesile, le Horema, le Sitlage, le Matemana, le Sanesana, le Lebaote, le Silehime, le Aine, le Rimone. Metse yotlhe e ne le 29 kwa ntle ga metsana ya yona. Mo nageng e kwa tlase go ne go le Eshetaole, le Sorea, le Ashena, le Sanoa, le Enganime, le Taphua, le Ename, le Jaremute, le Adulame, le Sogo, le Aseka, le Saaraime, le Adithaime, le Ketera, le Heterothaime. E ne le metse le 14 kwa ntle ga metsana ya yona. Le Senane, le Hatasha, le Megethalegate, le Dileane, le Mitsepa, le Jokethele, le Lagishe, le Bosekate, le Egelone, le Kabone, le Lagemase, le Kitlishe, le Heterote, le Bethe Dagone, le Naama, le Maketa. E ne le metse le 16 kwa ntle ga metsana ya yona. Le Lebena, le Ethere, le Ashane, le Ifeta, le Ashena, le Nesibe, le Kehila, le Agesibe, le Maresha. E ne le metse le 9 kwa ntle ga metsana ya yona. Le Ekerone, le metse le metsana ya teng, le go tloga kwa Ekerone go ya go fitlha kwa lewatleng. E bo metse yotlhe e fa thoko ga Ashetote le metsana ya yona, le Ashetote le metse le metsana ya teng, le Gasa le metse le metsana ya teng, go ya kwa nokaneng ya molelwane wa Egepeto. Lewatle le legolo e ne le molelwane. Mo dithabeng go ne go le Samire, le Jathire, le Sogo, le Dana, le Kiriathe Sana, e Bondebire, le Anabe, le Eshethemo, le Anime, le Hosene, le Holone, le Gilo. E ne le metse le 11 kwa ntle ga metsana ya yona. Le Arabe, le Duma, le Eshane, le Janime, le Bethe Taphua, le Afeka, le Humuta, le Kiriathe Areba, e bong Heberone le Siore. E ne le metse le 9 kwa ntle ga metsana ya yona. Le Maone, le Karemele, le Sife, le Jota, le Iserele, le Joketeame, le Sanoa, le Kaine, le Gibea, le Timena. E ne le metse e le 10 kwa ntle ga metsana ya yona. Le Halehule, le Betshure, le Ketore, le Maarate, le Betanote, le Eletekone. E ne le metse e 6 kwa ntle ga metsana ya yona. Le Kiriathe Baale, e bong Kiriathe Jearime, le Raba. E ne le metse le 2 kwa ntle ga metsana ya yona. Mo sekakeng go ne go le Betharaba, le Medine, le Segaga, le Nibeshane, le motse wa Letswai, le Engedi. E ne le metse e 6 kwa ntle ga metsana ya yona. Mme Bajuda ba ne ba palelwa ke go leleka Bajebusi ba ba agileng mo Jerusalema. Bajebusi ba nna jalo mo Jerusalema mmogo le Bajuda go fitlha letsatsing leno. Kgaolo ya 16. Kabelo ya naga ya Baeferaime. Molelwane wa naga e ba Josefa ba e abetsweng ka tengwa o ne o simologa fa Joretane
kwa Jerigo, ntlheng ya botlhabatsatsi ya metsi a Jerigo. Mme go tswa teng, o ya kwa sekakeng, o be o tlhatlogela kwa dithabeng tsa Bethele. Jaanong go tswa kwa Bethele, o ne o ya kwa Luse, o fetela pele kwa nageng ya Baregi kwa Atarothe. O be o fologela kwa bophirimatsatsi, kwa nageng ya Bajafelete, go ya go fitlha kwa nageng ya Beterone, yo o kwa tlase, le go ya kwa Gesere. O be o felela fa lewatleng. Ke fa bomorwa Josefa, e bong Manase le Eferaime, ba neng ba bona kabelo ya naga teng. Naga ya Baeferaime, ka fa ditshikeng tsa bone e ne e ntse jaana. Molelwane wa kabelo ya bone, o ne o ya kwa botlhabatsatsi, kwa Aterothe Atare, go ya go fitlha kwa Beterone, yo kwa godimo. Molelwane o be o fetela pele kwa lewatleng. O pota Megemethathe mo ntlheng ya borwa. Molelwane o be o thelela. O ya kwa botlhabatsatsi kwa Thana Tshilo. O mo pota ka fa ntlheng ya botlhabatsatsi. O ya kwa Janoa. Go tswa kwa Janoa, o fologela kwa Atarothe le kwa Naara. O ama Jerigo. O felela fa Joretane. Go tswa kwa Taphua, molelwane o ne o ya kwa bophirimatsatsi, kwa nokaneng ya Kana. O felela fa lewatleng. Ke yona kabelo ya lotso la Baeferaime ka fa ditshikeng tsa bone, mmogo le metse e e segetsweng Baeferaime mo gare ga naga ya Bamanase, metsi yotlhe le metsana ya yona. Mme ba seka ba leleka Bakanana ba ba agileng kwa Gesere. Bakanana ba nna jalo mo gare ga Baeferaime go fitlha letsatsing leno, fela ba nna batlhanka ba ba direla. Kgaolo ya 17. Kabelo ya naga ya Bamanase ntlheng ya bophirimatsatsi. Le lotso lwa ga Manase lwa abelwa naga ka tengwa, gonne ene e ne e le morwa wa ntlha wa ga Josefa. Magire morwa wa ntlha wa ga Manase, rraagwe Gileate, a abelwa Gileate le Basane, ka a le mogale mo ntweng. Le bomorwa Manase, ba bangwe, ba fiwa boswa ka fa ditshikeng tsa bone, e bong bomorwa Abiesere, le bomorwa Heleke, le bomorwa Aseriele, le bomorwa Shegeme, le bomorwa Hefere, le bomorwa Semita. Ke bone bomorwa Manase morwa Josefa, ka fa ditshikeng tsa bone. Mme Selofehate, morwa Hefere, morwa Gileate, morwa Magire, morwa Manase, o ne a sena bomorwa, fa e se bomorwadi fela. Maina a bomorwadi ke Magala, le Noa, le Hogola, le Mileka, le Tiresa. Jaanong bomorwadi ba kile ba tla fa pele ga Eleasare mo Peresiti, le fa pele ga Joshua morwa Nune, le fa pele ga dikgosana, ba re, Morena o laetse Moshe gore a re neye kabelo ya naga mo gare ga bomorwa rra rona. Ke fa Joshua a ba abela boswa mo gare ga bomorwa rraabo mogolo, ka fa taelong ya morena. Dikarolo di le 10 tsa wela mo go Manase jalo kwa ntle ga lefatshe la Gileate, le Basane, le le kwa moseja ga Joretane. Ka gonne bomorwadi ya Manase ba ne ba amogela boswa mo gare ga bomorwawe, mme lefatshe la Gileate ya nna la bomorwa Manase ba bangwe. Mme molelwane wa ga Manase o ne o tswa kwa Asere, o ya kwa Megemethathe, yo o mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Shegeme. Molelwane o be o ya kwa ntlheng ya lelejang, kwa baaging ba ene Taphua. Naga ya Taphua e ne ya nna ya ga Manase. Mme motse wa Taphua, o fa molelwaneng wa ga Manase, ya nna wa ga Eferaime. Jaanong molelwane o ne o fologela kwa nokaneng ya Kana, ntlheng ya borwa ya nokana eo. Metse mengwe ya teng, ya ga Eferaime, e ne e le mo gare ga metse ya ga Manase. Molelwane wa ga Manase o be o le mo ntlheng ya bokone ya nokana eo, o felela fa lewatleng. Naga ya Eferaime e ne e le kwa borwa, ya Manase e le kwa bokone. Lewatle e ne e le molelwane wa bone. Ba amana le Asere, kwa bokone, le Isashare, kwa botlhabatsatsi. Mo nageng ya ga Isashare, le ya ga Asere, Manase a abelwa motse wa Betšheane, le metsana ya ona, le Ibeleame, le metsana ya ona, le baagi ba Dore, le metsana ya ona, le baagi ba Entore, le metsana ya ona, le baagi ba Taenage, le metsana ya ona, le baagi ba Megito, le metsana ya ona,
meboto e meraro e. Mme ba Manase ba palelwa ke go thopa metse eo. Ke ka mo Bakanana ba kgonneng go nnela ruri mo nageng eo. Mme e rile Baiseraele ba sena go tia, ba dira Bakanana ba lala, fela ba seka ba baleleka. Baeferaime le ba Manase ba kopa koketso ya lefatshe. Jaanong ba Josefa ba bua le Joshua ba re, ke goreng? Fa o re naya boswa jwa tengwa e le nngwe fela, le kabelo e le nngwe fela. E tswe rona re le morafe o mogolo, ka gore morena o re tshegofaditse go fitlha jaanong. Joshua a ba raya a re, fa lo le morafe o mogolo, tlhatlogelang mo sekgweng, lo ithemele manno teng, mo nageng ya Baferesi le ya Barefaime. Ka lore, dithaba tsa Eferaime di lo pitlagantse. Ke fa ba Josefa ba re, dithaba ga di re lekane, mme Bakanana botlhe ba ba agileng mo nageng ya Leboa ba na le dikoloi tsa ntwa tsa tshipi, e bong ba ba mo Betšheane le mo metsaneng ya teng, le ba ba mo lebueng la Iserele. Mme Joshua a raya ba Josefa, e bong ba Eferaime le ba Manase, a re, lo morafe o mogolo, lo na le thata e kgolo, ga lo ne lo fiwa kabelo e le nngwe fela, mme lo tla abelwa naga ya dithaba, fa go le sekgwa, lo ithemele manno, gore e nne ya lona go ya mafelelong a yona, gonne lo tshwanetse go leleka Bakanana, le fa ba na le dikoloi tsa ntwa tsa tshipi, ba le thata. Kgaolo ya 18. Go kgaoganngwa dinaga tse di setseng. E rile Baiseraele ba sena go thopa lefatshe, ba phuthegela botlhe kwa Silo, ba tlhoma tempelana ya boipontsho teng. Mme ga bo go setse ditso tse 7 mo Baiseraeleng, tse di iseng di amogele dikabelo tsa tsone. Ke fa Joshua a raya Baiseraele a re, lo diega sebaka se se kana kang, go ya go tsaya lefatshe le morena, modimo wa borraeno, o le lefileng. Ntshang banna ba bararo mo lotsong longwe le longwe, ke tla ba roma gore ba nanoge, ba ralale lefatshe, ba le kwale, ka fa ba ka le abelwang ka teng, ba be ba boele kwano go nna. Lo fetele lo kgaoganye dikarolo tse 7. Juda o tla nna mo nageng ya gagwe kwa borwa, le ba Josefa ba tla nna mo nageng ya bone kwa bokone. Mme lo kwale dikabelo tse 7 tsa lefatshe, lo di tlise kwano go nna, gore ke lo tlhamele tengwa fano fa pele ga morena, modimo wa rona. Gonne Balefi ga bana kabelo ya naga mo go lona. Kana boswa jwa bone ke boperesiti jwa morena. Gape Gate le Rubene le ba bontlhangwe jwa lotso lwa ga Manase ba setse ba amogetse boswa jwa bone kwa botlhabatsatsi, kwa moseja ga Joretane. Ba bofilwe ke Moshe, motlhanka wa morena. Ke fa banna bao ba nanoga go tsamaya, ya re ba bolola go kwala lefatshe, Joshua a ba laela a re, yang lo rala le lefatshe, lo le kwale, lo be lo boele kwano go nna. Ke tle ke lo tlhamele tengwa fa pele ga morena, mono Silo. Banna bao ba ya ba ralala lefatshe, ba le kwala ka fa metseng mo lokwalong. Ba dira dikabelo tse 7, ba be ba boela kwa go Joshua kwa bothibelelong jwa Silo. Ke fa Joshua a ba tlhamela tengwa mo Silo fa pele ga morena. Joshua a abela Baiseraele lefatshe ka fa ba rulagantsweng ka teng. Kabelo ya naga ya Babenyamene. Ga tswa tengwa ya lotso lwa Babenyamene ka fa ditshikeng tsa bone. Naga e ba e amogetseng ka tengwa e ne e le fa gare ga Bajuda le ba Josefa. Molelwane wa bone mo ntlheng ya bokone o ne o tloga kwa Joretane. Molelwane o be o tlhatlogela kwa mmotong ntlheng ya bokone ya Jerigo. O be o tlhatlogela mo dithabeng, o ya kwa bophirimatsatsi, o khutla mo sekakeng sa Betawene. Go tswa teng, molelwane o ne o fetela kwa Luse, kwa ntlheng ya borwa ya mmoto wa Luse, e bong Bethele. Jaanong molelwane o fologela kwa Aterothe Atare, o tlhatlogela kwa thabeng e mo ntlheng ya borwa ya Beterone, yo o kwa tlase. Jaanong molelwane o ne o thelela, o fapogela kwa borwa mo ntlheng ya bophirimatsatsi, go tswa kwa thabeng e lebaganeng le Beterone, ntlheng ya borwa, o ya o khutla kwa Kiriate Bale, e bong Kiriate Jearime, motse wa Bajuda. Ke lone lo tlhakore lwa bophirimatsatsi. Mo ntlheng ya borwa, go tswa kwa bofelong jwa Kiriate Jearime,
molelwane o ne o tswa kwa bophirimatsatsi, o fetela kwa motsweding wa metsi a Nefetoa. Jaanong molelwane o ne o fologela kwa bofelong jwa thaba, e e lebaganeng le mogorogoro wa morwa Hinome, e e mo lebueng la Barefaime, ntlheng ya bokone. O be o fologela kwa mogorogorong wa ga Hinome, o ya kwa mfapheng wa thaba ya Bajebusi, mo ntlheng ya borwa. O be o fologela kwa motsweding wa Rogele. Jaanong, o ne o thelela o ya kwa bokone, o fetela kwa motsweding wa letsatsi, o be o fetela kwa marakeng a dithako, a lebaganeng le phata ya Adumime. O be o fologela kwa lefikeng la ga Bohane, morwa Rubene. O be o fetele kwa bokone, kwa dithabeng tse di lebaganeng le lebala la Joretane. O be o fologela kwa lebaleng leo. Jaanong molelwane o ne o fetela kwa ntlheng ya bokone ya Bethogola. Molelwane o be o felela kwa sekhutlong sa lewatle la letswai, ntlheng ya bokone, kwa bofelong jwa Joretane kwa borwa. Ke ona molelwane wa kwa borwa. Joretane ke molelwane wa teng mo ntlheng ya botlhabatsatsi. Ke yona naga ya Babenyamene ka fa ditshikeng tsa bone, le melelwane ya yona mo tikologong. Mme metse ya lotso lwa Babenyamene ka fa ditshikeng tsa bone e ne e le Jerigo, le Bethogola, le Emeke Kesise, le Betharaba, le Semaraime, le Bethele, le Awime, le Phara, le Ofera, le Kefare Amoni, le Ofeni, le Geba. E ne e le metse e le 12 kwa ntle ga metsana ya yona, le Gibeone, le Rama, le Beerothe, le Mitsepa, le Kefira, le Mosa, le Rekeme, le Irefele, le Tareala, le Sela, le Elefe, le Jebusi, e bong Jerusalema, le Gibeate, le Kiriate. E ne e le metse e le 14 kwa ntle ga metsana ya yona. Ke yona kabelo ya Babenyamene ka fa ditshikeng tsa bone. Kgaolo ya 19. Kabelo ya naga ya Basimeone. Ga ba gatswa tengwa ya bobedi ya ga Simeone, ya lotso lwa Basimeone ka fa ditshikeng tsa bone. Mme naga ya bone e ne e le mo gare ga naga ya Bajuda. Mo nageng ya bone ba abelwa Bereseba, le fa e le Sheba, le Molata, le Hasare Shuale, le Bala, le Eseme, le Eletolate, le Bethule, le Horema, le Sitlage, le Bethe Marekabote, le Hasare Susa, le Bethe Lebaothe, le Saruhene. E ne e le metse le 13 kwa ntle ga metsana ya yona, le Aine, le Rimone, le Ethere, le Ashane. E ne e le metse e 4 kwa ntle ga metsana ya yona, le metsana yotlhe e e mo tikologong ya metse eo, go ya go fitlha kwa Baala Tebere, yo e leng Rama wa kwa borwa. Ke yona kabelo ya lotso la Basimeone ka fa ditshikeng tsa bone. Kabelo ya Basimeone e ne e le karolo ya kabelo ya Bajuda, gonne Bajuda ba ne ba fetilwe ke naga e kgolo ya bone. Ka moo, Basimeone ba amogela boswa mo gare ga naga ya bone. Kabelo ya naga ya Basebulone. Tengwa ya boraro ya tswela Basebulone ka fa ditshikeng tsa bone. Molelwane wa naga ya bone o ne o fitlha kwa Sarite. Jaanong, molelwane wa bone o ne o tlhatlogela kwa bophirimatsatsi kwa Marala, o fitlha kwa Dabeshete, o be o ya kwa nokeng e e mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya motse wa Jokeneame. Mme go tswa kwa Sarite go ya kwa botlhabatsatsi, molelwane o boela kwa nageng ya Kiselote Tabore. O be o fetela pele kwa Daberate le go tlhatlogela kwa Jafia. Go tswa teng, o ne o fetela kwa botlhabatsatsi, kwa Gatehefere le kwa Etekasine, o ya kwa Rimone. O be o sokologela kwa motseng wa Hanea. Jaanong, molelwane o potologa mo ntlheng ya bokone, o ya kwa Hanatone. O be o felela mo mogorogorong wa Ifetagele. Metsi ya teng e le Katate, le Nahalale, le Simerone, le Itala, le Betleheme. E bo metse e le 12 kwa ntle ga metsana ya yona. Ke yona kabelo ya Basebulone ka fa ditshikeng tsa bone, metse eo le metsana ya yona.
Kabelo ya naga ya Baisashare. Tengwa ya bone ya tswela Isashare, e bong Baisashare ka fa ditshikeng tsa bone. Mo nageng ya bone, go ne go le Iserele, le Kesulothe, le Suneme, le Hafaraime, le Sione, le Anaharate, le Rabite, le Kisione, le Ebese, le Remete, le Enganime, le Enata, le Bethepasese. Naga ya bone e ne e fitlha kwa Tabore, le kwa Sahasima, le kwa Bethshemeshi. Naga ya bone e be e felela kwa Joretane. E ne e le metse e le 60 kwa ntle ga metsana ya yona. Ke yona kabelo ya lotso lwa Baisashare ka fa ditshikeng tsa bone, metse eo le metsana ya yona. Kabelo ya naga ya Baasere. Tengwa ya botlhano ya tswela lotso lwa Baasere ka fa ditshikeng tsa bone. Naga ya bone e ne e le Helekathe, le Hali, le Betene, le Ageshafe, le Alamelege, le Ameate, le Misheale. E ne e fitlha kwa dithabeng tsa Karamele fa lewatleng, le kwa Sigore le Benate. Jaanong, molelwane o ne o boela kwa botlhabatsatsi kwa Betedagone, o ama Sebulone, le mogorogoro wa Ifethagele kwa bokone. O be o ya kwa Bethemeke, le kwa Nehiele. O fetela pele mo ntlheng ya bokone kwa Kabule, le Eberone, le Rehobe, le Hamone, le Kana, go ya go fitlha kwa Sitone yo mogolo. Jaanong molelwane o ne o sokologela kwa Rama, le go fitlha kwa motseng o o femetsweng wa Tiro. Molelwane o be o thelela o ya kwa Hosa, o be o felela kwa lewatleng, le Mahalebe, le Agesibe, le Uma, le Afeke, le Rehobe. E ne e le metse le 22 kwa ntle ga metsana ya yona. Ke yona kabelo ya lotso lwa Baasere ka fa ditshikeng tsa bone, metse eo le metsana ya yona. Kabelo ya naga ya Banafetale. Tengwa ya borataro ya tswela Banafetale ka fa ditshikeng tsa bone. Molelwane wa bone o ne o tswa kwa Helefe, le kwa setlhareng sa Eike, se se kwa sa Ananime. O ya kwa Atami-Nekebe, le Jabenele, go fitlha kwa Lakhume, o felela kwa Joretane. Gape molelwane o ne o boela kwa bophirimatsatsi, kwa Asenothe Tabore. Go tswa teng, o ne o fetela pele kwa Hukoka. O amana le Sebulone kwa borwa. O amana le Asere kwa bophirimatsatsi. Gape le Joretane kwa ntlheng ya botlhabatsatsi. Metsi ya teng e e femetsweng e ne e le Sidime, le Sere, le Hamathe, le Rakathe, le Kinerete, le Atama, le Rama, le Hasore, le Keteshe, le Eterei, le Ene-Hasore, le Ireone, le Megetalele, le Horema, le Bethanate, le Bethshemeshi. E ne e le metse e le 19 kwa ntle ga metsana ya yona. Ke yona kabelo ya lotso la Banafetale ka fa ditshikeng tsa bone, metse eo le metsana ya yona. Kabelo ya naga ya Badane. Tengwa ya bosupa ya tswela Badane ka fa ditshikeng tsa bone. Kabelo ya naga ya bone e ne e na le metse ya Sorea, le Eshetaole, le Iresemese, le Saalabine, le Ayalone, le Ithela, le Elone, le Timenata, le Ekerone, le Eleteke, le Gibethone, le Baalathe, le Jehute, le Bene-Berake, le Gatherimone, le Majarekone, le Rakone, le naga e e lebaganyeng le Jafo. Mme naga ya Badane ya ba latlhegela, ka moo Badane ba bolola. Ba tlhasela motse wa leseme, ba o thopa. Ba o bolaya ka bogale jwa tšhaka, ba o rua, ba nna mo go ona. Mme leseme ba o bitsa Dane, ka leina la ga rraabo Dane. Ke yona kabelo ya lotso lwa Badane ka fa ditshikeng tsa bone, metse eo le metsana ya yona. Kabelo ya ga Joshua.
Jaanong e rile ba sena go fetsa go aroganya lefatshe ka fa dikabelong tsa lone, Baiseraele ba naya Joshua morwa Nune kabelo mo gare ga bone. Ka fa taelong ya morena, ba mo naya motse o a o kopileng wa Thimenatshera mo dithabeng tsa Eferaime. Jaanong a agelela motse o, a nna mo go ona. Ke tsona dikabelo tse ba di abetsweng ke Eleasare Moperesiti le Joshua morwa Nune, le ditlhogo tsa ditshika tsa ditso tsa Baiseraele, ka tengwa mo Silo fa pele ga morena, fa mo jakong wa tempelana ya boipontsho. Ba fetsa jalo go abelana lefatshe. Kgaolo ya 12. Metse ya botshabelo. Jaanong morena a bua le Joshua a re, bolelela Baiseraele o re, supang metse ya botshabelo mo go lona, e ke buileng le lona ka ga yona ka Moshe, gore yo o bolaileng motho ka go fosa, e se ka bomo, a tle a tshabele teng. Metse eo e tla nna botshabelo jwa lona go tshaba mmosolosi wa madi. Jaanong, yo o tshabelang kwa go mongwe wa metse eo, a eme fa mo jakong wa kgoro ya motse, a bolele kgang ya gagwe mo ditsebeng tsa bagolo ba motse o. Mme a ba mo tsholele kwa go bone mo motseng, ba mo neye manno gore a nne nabo. Mme e re fa mmosolosi wa madi a mo latelela, a ba seka ba neela mmolai mo diatleng tsa gagwe, gonne o bolaile mongwe ka ene ka go sa itse, o ne a sa motlhoa. Jaanong a nne mo motseng o go ya a be a eme fa pele ga phuthego go sekisiwa, go ya Moperesiti yo mogolo yo o tla bong a le teng ka sebaka seo a be a swe. Ke gona mmolai ya ka boelang kwa gae, a tsene mo motseng wa gagabo le mo lapeng labo, mo motseng o o tshabileng mo go ona. Ke fa ba tlhaola motse wa Keteshe kwa Galilea mo dithabeng tsa Nafetale, le Shegeme mo dithabeng tsa Eferaime, le Kiriate Areba o e leng Heberone mo dithabeng tsa Juda. Mme kwa moseja ga Joretane, go lebagana le Jerigo, kwa botlhabatsatsi ba supa Besere mo nageng mo lebaleng la lotso lwa Rubene, le Ramothe kwa Gileate mo nageng ya lotso lwa Gate, le Golane kwa Basane mo nageng ya lotso lwa Manase. Ke yona metse e e beetsweng Baiseraele botlhe le baeng ba ba nnang mo gare ga bone, gore mongwe le mongwe yo o bolaileng motho a sa ikaelela a tshabele teng, mme a seka a swa ka seatla sa mmosolosi wa madi, a ise a eme fa pele ga phuthego. Kgaolo ya 21. Metse ya Balefi. Jaanong ditlhogo tsa ditshika tsa Balefi tsa atamela ka go Eleasare Moperesiti, le kwa go Joshua morwa Nune, le kwa ditlhogong tsa ditshika tsa ditso tsa Iseraele, tsa bua nabo mo Silo mo lefatsheng la Kanana tsa re, morena o laetse ka Moshe gore re fiwe metse go nna mo go yona, le mafulo a yona a diruiwa tsa rona. Ke fa Baiseraele ba naya Balefi metse eo le mafulo a yona mo nageng ya bone, ka fa taelong ya morena. Jaanong tengwa ya tswela ditshika tsa ga Kahate, mme bomorwa Arone Moperesiti, ba e leng Balefi, ba abelwa metse e le 13 ka tengwa mo lotsong lwa ga Juda, le lwa ga Simeone, le lwa ga Benyamini. Mme ba bangwe ba losika lwa ga Kahate ba abelwa metse e le 10 ka tengwa ka fa ditshikeng tsa bone, mo lotsong lwa ga Eferaime, le lwa ga Dane, le lwa bontlhangwe jwa ga Manase. Ba losika lwa ga Geresone ba abelwa metse e le 13 ka tengwa ka fa ditshikeng tsa bone, mo lotsong lwa ga Isashare, le lwa ga Asere, le lwa ga Nafetale, le lwa bontlhangwe jwa ga Manase kwa Basane. Ba losika lwa ga Merari ba abelwa metse e le 12 ka fa ditshikeng tsa bone, mo lotsong lwa ga Rubene, le lwa ga Gate, le lwa ga Sebulone. Baiseraele ba naya Balefi metse eo le mafulo a yona ka go tlhama tengwa jaaka morena a laetse ka Moshe. Mo lotsong lwa Bajuda le lwa Basimeone ba ne ba ntsha metse e e tla bolelwang ka maina. Yona ya nna ya bomorwa Arone, ba e leng ba ditshika tsa ga Kahate, mongwe wa bomorwa Lefi, gonne tengwa ya ntlha e ne e le ya bone. Bone ba abelwa motse wa ga Areba, rraagwe Enake, o e leng Heberone, mo dithabeng tsa Juda,
le mafulo a ona mo tikologong ya ona. Mme masimo a motse o le metsana ya ona ba ne ba di neile Kalebe, morwa Jefune, go nna boswa jwa gagwe. Bomorwa Moperesiti Arone ba newa motse wa botshabelo jwa babolai wa Heberone le mafulo a ona, le wa Lebena le mafulo a ona, le wa Jathire le mafulo a ona, le wa Eshetemoa le mafulo a ona, le wa Holone le mafulo a ona, le wa Debire le mafulo a ona, le wa Aine le mafulo a ona, le wa Jota le mafulo a ona, le wa Bethshemeshi le mafulo a ona. Ke metse e robongwe ya ditso tse pedi tseo. Mo lotsong lwa Benyamini ba newa motse wa Gibeone le mafulo a ona, le wa Geba le mafulo a ona, le wa Anathote le mafulo a ona, le wa Alemone le mafulo a ona. Ke metse e mene. Metse yotlhe bomorwa Arone ba Peresiti ke metse 13 le mafulo a yona. Ba bangwe ba losika lwa ga Kahate, e bong Balefi, ba ditshika tsa bomorwa Kahate, ba abelwa metse ya bone ka tengwa mo lotsong lwa Eferaime. Ba newa motse wa botshabelo jwa babolai wa Shekeme le mafulo a ona, mo dithabeng tsa Eferaime, le wa Gesere le mafulo a ona, le wa Kibesaime le mafulo a ona, le wa Bethorone le mafulo a ona. Ke metse e mene. Mo lotsong lwa Dane ba newa wa Eleteke le mafulo a ona, le wa Gibetone le mafulo a ona, le wa Ayalone le mafulo a ona, le wa Gatherimone le mafulo a ona. Ke metse e mene. Mo bontlhangweng jwa lotso lwa Manase ba newa wa Taenage le mafulo a ona, le wa Ibeleame le mafulo a ona. Metse yotlhe ya ditshika tsa Bakahate ba bangwe ke e 10 le mafulo a yona. Bageresone ba e leng ba ditshika tsa Balefi mo bontlhangweng jwa lotso la Manase ba fiwa motse wa botshabelo jwa babolai wa Golane kwa Basane le mafulo a ona, le wa Beeshethera le mafulo a ona. Ke metse e mebedi. Mo lotsong lwa Isashare ba fiwa wa Kishone le mafulo a ona, le wa Daberate le mafulo a ona, le wa Jaremute le mafulo a ona, le wa Enganime le mafulo a ona. Ke metse e mene. Mo lotsong lwa Asere ba fiwa wa Misheale le mafulo a ona, le wa Abetone le mafulo a ona, le wa Helekate le mafulo a ona, le wa Rehobe le mafulo a ona. Ke metse e mene. Mo lotsong lwa Nafetale ba fiwa motse wa botshabelo jwa babolai wa Keteshe mo Galilea le mafulo a ona, le Hamotedore le mafulo a ona, le wa Karethane le mafulo a ona. Ke metse e meraro. Metse yotlhe ya Bageresone ka fa ditshikeng tsa bone ke metse e 13 le mafulo a yona. Mme Balefi ba bangwe gape ba ditshika tsa Bamerari mo lotsong lwa Sebulone ba fiwa wa Jokeneame le mafulo a ona, le wa Kareta le mafulo a ona, le wa Dimena le mafulo a ona, le wa Nahalale le mafulo a ona. Ke metse e mene. Kwa moseja ga Joretane go lebagana le Jerigo mo lotsong lwa Rubene ba fiwa motse wa botshabelo jwa babolai wa Besere le mafulo a ona, le wa Jahase le mafulo a ona, le wa Ketemothe le mafulo a ona, le wa Mefathe le mafulo a ona. Ke metse e mene. Mo lotsong lwa Gate ba fiwa motse wa botshabelo jwa babolai wa Ramothe kwa Gileade le mafulo a ona, le wa Mahanaime le mafulo a ona, le wa Heshebone le mafulo a ona, le wa Jasere le mafulo a ona. Ke metse e mene mmogo. Metse yotlhe ya Bamerari ka fa ditshikeng tsa bone ba e leng ba ditshika tsa Balefi ba bangwe ke metse e 12 e ba e bonyeng ka tengwa. Metse yotlhe ya Balefi mo dinageng tsa Baiseraele e ne e le metse e 18 le mafulo a yona. Motse mongwe le mongwe wa metse eo
wa bo o na le mafulo a ona mo tikologong ya ona. Go ne go ntse jalo mo metseng eo yotlhe. Baiseraele ba tsaya lefatshe lotlhe. Morena o ne a naya Baiseraele lefatshe lotlhe jalo, le a neng a le ikanetse borraabo go le banaya. Ba le rua, ba nna mo go lone. Morena a ba naya boikhutso mo ntlheng tsotlhe, fela jaaka a ikanetse borraabo. Go sena ope mo babeng botlhe ba bone yo o ka emelanang nabo. Morena a neela ba botlhe ba bone mo diatleng tsa bone. Ga go a ka ga tlhaela sepe sa tse di molemo tse morena o neng a di solofeditse Baiseraele, tsa dirafala tsotlhe. Kgaolo 22. Ditso tsa kwa moseja ga Joretane di boela kwa gae. Ya ba gona Joshua a bitsang Barubene le Bagate le ba bontlhangwe jwa lotso la Manase a ba raya a re, lo tshegeditse tsotlhe tse Moshe, motlhanka wa morena, o di lo laetseng. Lwa utlwa lentswe la me mo go tsotlhe tse ke di lo laetseng. Ga lo a ka la tlogela ba ga lona mo malatsing a mantsi go fitlha letsatsing la kajeno. Lo dirile ka tshwanelo ka fa taolong ya morena, Modimo wa lona. Mme jaanong morena, Modimo wa lona, o ikhutsisitse ba ga lona jaaka a ne a ba solofeditse. Ka moo sokologang lo boele kwa malapeng a lona kwa lefatsheng la boswa jwa lona, jo Moshe, motlhanka wa morena, o bo lo neileng kwa moseja ga Joretane. Fela lo ele tlhoko thata go dira ka fa taolong le ka fa molaong tse Moshe, motlhanka wa morena, a di o laetseng, gore lo rate morena, Modimo wa lona, lo sepele mo ditseleng tsotlhe tsa gagwe, lo tshegetse ditaolo tsa gagwe, le mo ineele, lo mo direle ka bojotlhe jwa dipelo tsa lona le jwa mewa ya lona. Joshua ba tshegofatsa jalo, a ba naya tsela, mme ba boela kwa malapeng a bone. Moshe o ne a neile ba bontlhangwe jwa lotso la Manase boswa kwa Basane, mme Joshua ene a naya ba bontlhangwe jo bongwe jwa lone boswa mmogo le ba ga bone ka kwano ga Joretane mo ntlheng ya bophirimatsatsi. Le gona ya re Joshua a ba naya tsela gore ba boele kwa malapeng a bone, a ba tshegofatsa, a ba raya a re, boelang kwa malapeng a lona ka dikhumo tse dikgolo, le ka diruiwa tse dintsi thata, le ka selefera, le ka gouta, le ka kgotlho, le ka tshipi, le ka diaparo tse dintsi gagolo, lo kgaogane tse lo dithupile mo babeng ba lona le ba ga lona. Ke fa Barubene le Bagate le ba bontlhangwe jwa lotso la Manase ba tlogela Baiseraele kwa Silo yo mo lefatsheng la Kanana, ba boela kwa lefatsheng la Gileate, kwa lefatsheng la boswa jwa bone, le ba agileng mo go lone ka fa taolong ya morena ka Moshe. Aletare fa Joretane. Jaano ya re ba fitlha kwa marakeng a dithako fa Joretane a mo lefatsheng la Kanana, Barubene le Bagate le ba bontlhangwe jwa lotso la Manase ba aga aletare teng fa thoko ga Joretane, ya nna aletare e kgolo e e bonalang kwa kgakala. Mme Baiseraele ba utlwa gotwe, bonang, Barubene le Bagate le ba bontlhangwe jwa lotso la Manase ba agile aletare mo lefatsheng la Kanana kwa marakeng a dithako fa Joretane, ka kwano mo ntlheng ya Baiseraele. Ya re Baiseraele ba utlwa jalo, phuthego yotlhe ya bone ya phuthegela kwa Silo gore ba ba bololele ka mephato. Mme Baiseraele ba roma moperesiti Phinehase, morwa Eleasare, kwa go Barubene le Bagate le bontlhangwe jwa lotso lwa Manase kwa lefatsheng la Gileate. Aya a na le dikgosana di le 10. Lotso longwe le longwe la Baiseraele lo ntshitse kgosana e le nngwe ya malapa a lone. Nngwe le nngwe ya tsona e ne e le tlhogo ya dikgoro tsa bone mo ditsong tsa Iseraele. Jaano ya re ba fitlha kwa go Barubene le Bagate le ba bontlhangwe jwa lotso la Manase kwa lefatsheng la Gileate, ba bua nabo ba re, phuthego yotlhe ya morena e buile jaana ya re, boikanyologo jo ke jo bo ntseng jang, jo lo tlhanogetseng Modimo wa Iseraele ka jona, mo lo bileng lwa ikepa mo moreneng ka jeno, ka go ikagela aletare le ka go tsogela morena ka jeno. A molato wa Peore ga o ise o re lekane, o re iseng re o tlhape go fitlha letsatsing la ka jeno, le fa petso e wetse phuthego ya morena, mme a lona lo rata go ikepa mo moreneng ka jeno. Ruri, fa lo tsogela morena ka jeno, ka moso o tla tukela phuthego yotlhe ya Iseraele bogale. Fa lo bona gore lefatshe la boswa jwa lona le itshekologile, tshelelang kwano lefatsheng le e leng la morena, le tempelana ya morena e leng mo go lone. Lo age mo gare ga rona, mme lo seka lwa tsogela morena, le e seng go tsogela rona,
ka go ikagela aletare kwa ntle ga aletare ya morena, modimo wa rona. A ga kere, e rile a gane morwa Sera, a dirile ka boikanyologo, ka go utswa tse di hutseditsweng go fisiwa, bogale jwa morena, jwa wela phuthego yotlhe ya Iseraele. Le gona ga a ka a swa a le esi, ka ntlha ya molato wa gagwe. Ke fa Barubene, le Bagate, le ba bontlhangwe jwa lotso lwa Manase, ba fetola ba raya ditlhogo tsa ditso tsa Iseraele ba re, Modimo o o thata, morena modimo o o thata, morena ene o a itse, Baiseraele le bone ba tla itse, fa re dirile jalo ka go tsogela morena le ka go motlogela, fo a se ka re thusa ka letsatsi le. Fa re ikagetse aletare go ikepa mo moreneng, fa e le go baya ditlhabelo tsa phiso le ditshupelo tsa dijo mo go yona, fa e le go baya ditlhabelo tsa tebogo mo go yona, fo a morena ka esi a re beletse molato o. Nnyaya, re dirile jalo ka go boifa selo se le sengwe fela ra re, ka metlha e e tlang, bana ba lona ba ka botsa bana ba rona ba re, lo kopanelang le morena, modimo wa Iseraele. Kana morena o beile molelwane wa Joretane fa gare ga rona, le lona Barubene, le lona Bagate, lona ga lona kabelo mo moreneng, mme bana ba lona ba ka timetsa bana ba rona jalo gore ba seka ba tlhola ba boifa morena. Ke ka moo re rileng, a re ke re itireleng sesupo ka go aga aletare, ga se ya ditlhabelo tse di fisiwang, ga se ya ditlhabelo tsa tebogo. Ke bosupi fa gare ga rona le lona, le fa gare ga ditshika tsa rona, sehularong sa rona jwa gore, re tla tlhoafalela tirelo ya morena fa pele ga gagwe, ka ditlhabelo tsa phiso tsa rona, le ka ditlhabelo tsa boitumelo tsa rona, le ka ditlhabelo tsa tebogo tsa rona, le bosupi jwa gore, bana ba lona ba seka ba raya bana ba rona ka metlha e e tlang ba re, ga lo ba morena, rona ra re, e tla e re ka metlha e e tlang, fa ba ka bua jalo, le rona gongwe le bana ba rona, re tle re re, le ba moago wa aletare ya morena e borraetsho ba e dirileng, ga se ya ditlhabelo tsa phiso, ga se ya ditlhabelo tsa tebogo, ke bosupi fela fa gare ga rona le lona, a go nne kgakala le rona go ka tsogela morena, le go ka ikepa mo moreneng ka jeno, ka go aga aletare ya ditlhabelo tsa phiso, le ya ditshupelo tsa dijo, le ya ditlhabelo tsa tebogo kwa ntle ga aletare ya morena, modimo wa rona, e fa pele ga tempelana ya ona. Ya re Phinehasi moperesiti le bagolo ba phuthego, e bong ditlhogo tsa ditso tsa Iseraele tse di nang nae, ba utlwa mafoko a a builweng ke Barubene, le Bagate, le ba Manase, a ba kgatlha. Mme moperesiti Phinehasi morwa Eleasare, a raya Barubene, le Bagate, le ba Manase a re, ka jeno re a lemoga gore morena o na le rona, gonne tse lo di dirileng, e ne e setsa go tlogela morena ka boikanyologo. Jaanong lo pholositse Baiseraele mo diatleng tsa morena. Ke fa moperesiti Phinehasi, morwa Eleasare, le dikgosana ba tlogela Barubene, le Bagate, ba boa kwa lefatsheng la Gileade, ba boela kwa lefatsheng la Kanana kwa Baiseraeleng, ba ba begela mafoko ao. A kgatlha Baiseraele, mme Baiseraele ba leboga Modimo, ba seka ba tlhola ba re, ba ba bololela ka mephato, go senya lefatshe le Barubene, le Bagate ba agileng mo go lone, mme Barubene le Bagate ba bitsa aletare e sesupo, gonne ba re, ke bosupi fa gare ga rona jwa gore, morena ke ene Modimo. Kgaolo ya 23. Kaelo ya ga Joshua mo pitsong e kgolo ya Baiseraele. E rile malatsi a mantsi a sena go feta, mme morena a sena go agisa Baiseraele fa pele ga ba botlhe ba bone mo tikologong. Joshua ya bo e le monna mogolo, a tsofetse thata. Ke fa Joshua a bitsa Baiseraele botlhe le bagolo ba bone, le ditlhogo tsa bone, le baatlhodi ba bone, le bakwaledi ba bone, a ba raya a re, ke monna mogolo, ke setse ke tsofetse. Lona ka losi lo bonyetse morena, modimo wa lona, o di diretseng ditšhaba tsotlhe tseo fa pele ga lona, gonne morena, modimo wa lona, o ne wa lo tlhabanela ka osi. Bona, ditšhaba tse di setsentse, ke di lo abetse ka tengwa. Lotso longwe le longwe, lo abelwa boswa jwa lone mmogo le ditšhaba tsotlhe tse ke di nyeleditseng go simolola kwa Joretane, go ya go fitlha kwa lewatleng le legolo ntlheng ya bophirimatsatsi. Mme morena, modimo wa lona, ka osi o tla ba tshabisa fa pele ga lona, o ba leleka gore ba falale fa pele ga lona. Lo tla rua lefatshe la bone jaaka morena, modimo wa lona, o lo solofeditse.
fela tiang thata go tshegetsa tsotlhe le go dira tsotlhe tse ke di kwadileng mo lekwalong lwa molao wa ga Moshe, se fapoge mo go ona, e seng ka go ya kwa letsogong le le jang, le e seng ka go ya le la molema, gore lo seka lwa tlhakatlhakana le ditšhaba tseo tse di setseng mo go lona, le e seng go umaka maina a medimo ya bone, le e seng go ikana ka yona, le e seng go e direla, le e seng go e obamela. Mme lo ineele Morena, Modimo wa lona, jaaka lo dirile go fitlha mo letsatsing la kajeno. Ka moo Morena o lelekile ditšhaba tse dikgolo tse di thata fa pele ga lona, go sena ope yo o kgonneng go emelana le lona go fitlha letsatsing la kajeno. Monna a le mongwe wa lona o ne a khutšhela ba le sekete, gonne Morena, Modimo wa lona, o ne o lo tlhabanela ka osi jaaka o lo solofeditse. Itlhokomeleng thata ka ntlha ya maphelo a lona, gore lo rate Morena, Modimo wa lona. Gonne fa lo ka boa ka morago, lwa kopana le masalela a ditšhaba tse di setseng mo go lona, lwa nyalana nabo, lwa tlhakatlhakana nabo, foo itsetseng ruri gore Morena, Modimo wa lona, ga a kitla a tlhola a leleka ditšhaba tse fa pele ga lona, mme di tla lo fetogela serai, le thaelo, le thupa e e itayang ditlhakore tsa lona, le metlwa mo matlhong a lona, go ya go fitlhelela lo latlhega, lo ntshiwa mo lefatsheng le le molemole, le Morena, Modimo wa lona, o le lo neileng. Bonang, nna ka jeno ke wela mo tseleng ya batho botlhe, mme lo tshwanetse go lemoga ka pelo yotlhe le ka mowa otlhe, fa go sa tlhaele sepe sa dilo tsotlhe tse di molemo, tse Morena, Modimo wa lona, o di lo solofeditseng, di lo dirafaletse tsotlhe, ga go a tlhokafala sepe sa tsona. Dilo tsotlhe tse di molemo tse Morena, Modimo wa lona, o neng o di lo solofeditse di lo dirafaletse. Mme Morena o tla lo dirafaletsa dilo tsotlhe tse di busula, fela jalo go ya go fitlhelela a be a lo nyeletse, a lo tlose mo nageng e e molemo e Morena, Modimo wa lona, o e lo neileng. Fa lo ka senya kgolagano ya Morena, Modimo wa lona, e o e lo laetseng, lwa ya lwa direla medimo e sele, lwa e obamela, foo bogale jwa Morena bo tla lo tukela, mme lo tla latlhega ka pele, lo tlosiwa mo lefatsheng le le molemo le o le lo neileng. Kgaolo ya 24. Taelo ya ga Joshua. Joshua a ba phuthela ditso tsotlhe tsa Iseraele kwa Shekeme, a bitsa bagolo ba ba Iseraele, le ditlhogo tsa bone, le baatlhodi ba bone, le bakwaledi ba bone, ba tla ba ema fa pele ga Modimo. Ke fa Joshua a raya morafe otlhe a re, Morena, Modimo wa Iseraele, o bua jaana a re, bogologolo borraeno ba ne ba agile kwa mosejaganoka ya Ferate, e bong Thara, rraagwe Aborahame, le rraagwe Nahore, ba direla medimo e sele. Mme ke tsere rraeno Aborahame kwa mosejaganoka ya Ferate, ka mo tsamaisa mo lefatsheng lotlhe la Kanana, ka atisa losika lwa gagwe, ka mo naya Isaka, mme Isaka ka mo naya Jakobe le Esau, ka naya Esau dithaba tsa Seire, gore e nne tsa gagwe, mme Jakobe le bana ba gagwe ba ya kwa Egepeto, ka roma Moshe le Arone, ka betsa Baegepeto jaaka ke dirile mo go bone. Morago ga moo ka lontsha teng, ka ntsha borraeno kwa Egepeto, lwa fitlha fa lewatleng, mme Baegepeto ba latelela borraeno ka dikoloi tsa ntwa, le ka bapalami kwa lewatleng la motlhaka. Ke fa ba lelela Moreneng, mme a baya lefifi fa gare ga lona le Baegepeto, a ba nwetsa mo lewatleng, la ba bipa, matlho a lona a bone tse ke di diretseng Baegepeto, jaanong lwa nna mo sekakeng malatsi a mantsi. Morago ga moo, ka lo isa kwa lefatsheng la Baamori, ba ba neng ba agile kwa moseja ga Joretane, ba tlhabana le lona, mme ka ba neela mo diatleng tsa lona, lwa thopa lefatshe la bone, ka ba nyeletsa fa pele ga lona. Ga tsoga Balake morwa Sipore, kgosi ya Moabe, a lwa le Iseraele, a roma a bitsa Biliame morwa Beore gore a lo hutse, mme ka gana go utlwa Biliame, mo a bileng a lo tshegofatsa, ka lo pholosa jalo mo diatleng tsa gagwe. Mme ya re lo tshela Joretane, lo fitlha kwa Jerigo, beng ba Jerigo ba tlhabana le lona, bone Baamori, le ba Feresi, le ba Kanana, le ba Hete, le ba Giregasi, le ba Hewi, le ba Jebusi, mme ka ba neela mo diatleng tsa lona. Ka roma Mifu, ya lo etelela pele, ya ba leleka gore ba tshabe jaaka dikgosi tse pedi tsa Baamori, e se ka ditšhaka tsa lona, le e seng ka mara a lona.
ka lo naya lefatshe le lo sa itapisang ka lone le metse e lo sa e agang, lo nna mo go yona, lo ja masimo a moweine le ditlhare tsa olefa tse lo sa di jwalang. Jaanong boifang Morena, lo mo direle ka nnete le ka boikanyego. Tlosa medimo e borraeno ba neng ba e direla kwa mosejaganoka ya Ferate le kwa Egepeto, lo direle Morena. Mme fa e le bosula mo matlhong a lona go direla Morena, itlhophileng ka jeno yo lo ratang go mo direla. A medimo e borraeno ba neng ba e direla ba le kwa mosejaganoka ya Ferate, kampo medimo ya Baamori ba lo agile mo lefatsheng la bone, mme nna le balapa lame re tla direla Morena. Ke fa morafe o araba o re, a go nne kgakala le rona go ka tlogela Morena le go ka direla medimo e sele, gonne Morena ke modimo wa rona. Ke ona o re ntshitseng le borraetsho kwa lefatsheng la Egepeto, kwa ntlong ya botlhanka. Ke ona o dirileng ditshupo tse dikgolo tsele mo matlhong a rona. Ke ona o re bolokileng mo tseleng yotlhe e re e tsamaileng le mo merafeng yotlhe e re neng re e raletse. Ke ene Morena yo o lelekileng merafe yotlhe eo le Baamori, baagi ba lefatshe le fa pele ga rona. Le rona re rata go direla Morena, gonne ke ene modimo wa rona. Mme Joshua a raya morafe a re, ga lone lo kgona go direla Morena, gonne ene ke modimo o o boitshepo, ke modimo o o lefufa. Ga o kitla o lo itshwarela ditlolo tsa lona le maleo a lona. Gonne fa lo ka tlogela Morena, lwa direla medimo e sele, o tla lo fetogela. A lo direla tse di botlhoko, a lo nyeletsa sena go lo direla tse di molemo. Mme morafe wa raya Joshua wa re, nnyaya, re tla direla Morena. Ke fa Joshua a raya morafe a re, lona lo itshupela ka losi, fa lo itlhophetse Morena go mo direla. Ba re, re a itshupela. Ka moo tlosa medimo e sele e mo go lona, mme a dipelo tsa lona di sekamele ka fa Moreneng, Modimo wa Iseraele. Ke fa morafe o raya Joshua o re, re tla direla Morena, Modimo wa rona, re utlwa lentswe la ona. Joshua a tlhomamisetsa morafe kgolagano ya Modimo jalo ka letsatsi leo, a o beela molao le ngwao kwa Shekeme. Joshua a ba a kwala mafoko ao mo lokwalong lwa molao wa Modimo, a ba a tsaya letlapa le legolo, a le tlhoma teng fa tlase ga setlhare sa eike, se se fa tempelaneng ya Morena. Mme Joshua a raya morafe otlhe a re, bona, letlapa le e tla nna mosupi ka ga rona, gonne le utlwile mafoko otlhe a Morena, ao a buileng le rona, le gona e tla nna mosupi ka ga lona, e se re gongwe lwa itatola Modimo wa lona. Ke fa Joshua a naya morafe tsela, mongwe le mongwe a boela kwa legaeng la gagwe. Loso lwa ga Joshua le lwa ga Eleasare. Mme morago ga dilo tseo, Joshua morwa Nune, motlhanka wa Morena, a swa dinyaga di le 110. Ba mo fitlha mo nageng ya gagwe kwa Timenatshera, e kwa dithabeng tsa Eferaime, ntlheng ya bokone ya thaba ya Gaashe. Baiseraele ba ne ba direla Morena ka malatsi otlhe a ga Joshua, le ka malatsi otlhe a bagolo ba ba neng ba phela sebaka se se leele sehularong sa ga Joshua, e le ba ba itseng ditiro tsotlhe tsa Morena, tseo di diretseng Baiseraele. Le marapo a ga Josefa, a Baiseraele ba duleng nao kwa Egepeto, ba fitlha mo Shekeme, mo karolong ya tshimo e Jakobe o neng a e rekile mo go bomorwa Hemore, rraagwe Shekeme, ka dipapetlana tsa madi di le 100. A ba a enaya Josefa go nna boswa. Le Eleasare, morwa Arone, e rile a swa, ba mo fitlha mo motseng wa Gibea, wa ga Phenehase morwawe, o a o filweng kwa dithabeng tsa ga Eferaime.